Boa noite, kalan kmanek. Good evening, malam yang bahagia, selamat malam. Ba telespetadores, ouvinte hotu-hotu, Grupu Mídia Nasionál nian, hosi estúdiu iha Dili, ba Timor-Leste tomak, i ba telespetadores, ouvintes, Grupu Mídia Nasionál iha mundu tomak ne'ebé oras daudaun tuir debate ida-ne'e hosi live streaming. Primeira vez iha istória ke ita halo ida-ne'e. Ba konvidadu sira hotu-hotu, bem-vindos ba fatin ida-ne'e. Debate ida importante tebes. Halo ita-nia demokrasia moris liu, transparente liu, através de mídia oioin ke halo tiha ona iha loron sira-nia laran para kandidatu sira, konvidadu sira ne'ebé reprezenta partidu haat, bele esplika didi'ak liu ba eleitoradu sira-nia vizaun, sira-nia hanoin. Mak ne'e, i hanesan tékniku sira hatete ona, favór, telefone hotu-hotu tenke desliga. Maibé ha'u bele hanesan fó exesaun lima de'it. Se ita-boot sira hein karik telefone ruma mai hosi prezidente Estadus Unidus, Donald Trump, bele simu, ou mai hosi prezidente Xina, Xi Jinping, bele simu, ou hosi prezidente Emmanuel Macron, Fransa, ou Theresa May, ou Putin. Tanba sira membru permanente Konsellu de Seguransa. Ne'e únika exesaun. Se lae, favór, telefone mate. Ha'u agora aprezenta reprezentante balun, partidu haat ne'ebé iha ne'e. Ha'u ho doutór Rui Maria Araújo, bem-vindo. Hotu-hotu koñese doutór Rui. Iha momentu ida, nia sei iha oportunidade para aprezenta an di'ak liután. Enjeñeiru Mariano Sabino, mós hotu-hotu koñese ona, i maibé iha depois minutu 30 segundos ka minutu ida bele aprezenta an rasik de'it. I doutór Fidelis, mós joven, foun, mas maioria hatene ona, koñese, i mós sei iha oportunidade para ko'alia uitoan tan. I doutór Dionísio Babo, mós koñesidu iha mundu akadémiku, polítiku, portantu lalika aprezentasaun barak, maibé mós iha oportunidade. Entaun, ita hahú ita-nia diálogu ida-ne'e, i ha'u simu todan ida-ne'e, konvite, ho laran kmanek nu'udar ha'u uluk jornalista, televizaun, rádiu, iha TEM Portugés, depois Nicolau Lobato haruka ba Nova Iorque, i depois sai Ministru Negósius Estranjeirus, sai Primeiru-Ministru, Prezidente, reprezentante ONU nian iha Áfrika, i Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, Ban Ki-moon, konvida ha'u ba dirije painel ida Operasaun de Pás. Portantu, ha'u hanesan, ha'u la gosta liafuan katuas ne'e. Katuas ne'e, ita bele temi maun avó Nana, nia simu, ne'e? Avó Nana, nia simu liafuan ida-ne'e. Ha'u seidauk avó, bele bolu ha'u tiu, ha'u simu. Ho esperiénsia liu uitoan maka GMN husu ba ha'u atu halo debate ida-ne'e. I ita hahú ho liman karuk hosi doutór Rui Maria Araújo i depois mai sira hotu-hotu, depois ita sei troka orden konforme. Primeiru, ita hahú ho 30 segundos, minutu ida, aprezenta partidu, aprezenta ita-nia an rasik, mas liuliu mós aproveita oportunidade para aprezenta vizaun partidu nian. Depois iha tempu para ita ko'alia kona-ba perguntas ruma ke ha'u sei halo, komentáriu ruma. I depois sei fó mós tempu, oportunidade ba audiénsia mós bele halo pergunta ruma. Entaun, doutór Rui Maria Araújo, ha'u hahú ho ita atu aprezenta ita-nia partidu. Uluk nanain, ba telespetadór sira hotu, kalan kmanek, onra no priviléjiu boot ida partisipa iha debate ida-ne'e ne'ebé modera husi eis-titular dos órgãos de soberania ida, fundadór de Estadu ida, Nobel da Paz ida. I loloos ne'e, ita-boot mak aprezenta Partidu Fretilin, la'ós ha'u. Ha'u, jerasaun sira tuirmai iha Partidu Fretilin, membru Komité Sentrál, membru Komisaun Polítika Nasionál mós. I hakarak aprezenta Partidu Fretilin ba telespetadór sira, i ha'u-nia hanoin mós la'ós novidade, tanba hotu-hotu hatene. Frente Revolucionária do Timor-Leste Independente, ne'ebé durante tinan 24 hamriik iha povu nia sorin ba luta libertasaun pátria. I tinan 15 ikus, depois de ita restaura tiha ita-nia independénsia, partisipa iha prosesu konstrusaun de Estadu i nasaun. Iha tinan 5 uluk, ukun mesak. Iha tinan 10 ikus, partisipa primeiru hanesan opozisaun frontál iha Parlamentu, maibé depois hahú tinan 2012 mai oin, partisipa ho forma kooperativa ho partidu sira ne'ebé manán i hetan maioria iha Parlamentu. Hodi nune'e mós kontribui ho kapasidade téknika i polítika ne'ebé partidu iha, ba reforsu ba prosesu konstrusaun Estadu i nasaun i ba prosesu dezenvolvimentu. Fretilin hanoin dehan, tinan 5 oin mai, vizaun importante ba Timor-Leste, maka Timor-Leste ida ne'ebé buras liu. Ida-ne'e mak sai vizaun ba tinan 5 oin mai. I vizaun ida-ne'e hanesan konsekuénsia husi kompromisu Fretilin ninian dezde uluk, fundadór sira, inklui ita-boot, Señór Doutór José Ramos Horta, wainhira funda partidu, ko'alia kona-ba libertação da pátria e libertação do povo. I entaun, pátria ita liberta ona, libertação do povo agora la'o hela. I Fretilin hanoin katak prosesu ida-ne'e iha tinan 5 oin mai, ho vizaun ida katak Timor-Leste tenke buras liután. I atu bá to'o iha ne'ebá, primeiru Fretilin hanoin katak iha misaun importante neen ne'ebé durante prosesu kampaña hotu ami ko'alia ho liafuan ne'ebé hahú ho letra H ou letra H ne'ebé mais koñesidu. Primeiru, hadi'a, portantu, hadi'a formas de implementação dos programas, das políticas, ne'ebé durante ida-ne'e la'o i ita haree katak sei presiza atu hadi'a. Depois, harii polítika sira ne'ebé sei falta, buat lubuk ida ne'ebé ita haree katak sei iha lakunas ke ita presiza preenxe, presiza harii. Liuliu polítikas i sistemas. Tuir fali hametin pás, estabilidade ho demokrasia. Tanba se ita hakarak Timor-Leste ida ne'ebé buras liu, pás, estabilidade ho demokrasia importante tebetebes i tinan 5 oin mai, Fretilin haree katak ninia misaun importante para atu bele atinje vizaun ida ne'ebé ohin ha'u temi, hametin pás, estabilidade, demokrasia. Tuir. Ok, ha'u hanoin doutór Rui, ita para lai iha ne'e, depois iha tempu, por ezemplu, para dezenvolve, entaun. Maibé ha'u husu pergunta ida-ne'e, ha'u kedas tanba ha'u hatete ko'alia kona-ba partidu i ita-nia pesoa an rasik. Ita médiku, estuda tinan lubuk ida atu sai doutór medisina. halo kursu iha Bali, depois bá iha Nova Zelándia, tinan hira tan. Agora lakon tempu fali iha polítika. Tanba sá mak ita bá polítika em vez de servisu nafatin iha ospitál? Ne'e, hanesan ita-nia razaun pesoál ruma. Sin, ha'u-nia kursu medisina, medisina de klínika jerál, mas depois ha'u kuandu bá foti mestradu, ha'u foti mestradu iha saúde públika. I iha saúde públika, iha prinsípius balu hanesan, wainhira ita servisu iha área saúde públika, ita la'ós halo tratamentu ba ema ida, maibé halo tratamentu ba populasaun tomak, ba populasaun alvu. I entaun, iha mós konseitus de saúde públika ne'ebé hatete katak a melhor prática de saúde pública é também participar na formulação e implementação de boas políticas. Iha saúde públika, iha mós prinsípiu ne'ebé hatete dehan, forma ida ne'ebé di'ak liu atu pratika saúde públika ka atu fó atensaun ba saúde populasaun ninian, forma ida di'ak liu mós maka partisipa iha definisaun de políticas públicas e implementação de políticas públicas. I komu ha'u-nia formasaun iha área saúde públika ne'e mós foti tipu de espesializasaun uitoan iha área políticas públicas, gestão de saúde e financiamento na área de saúde, ne'e mak ha'u sente interesadu atu partisipa iha kestaun de políticas públicas. Obrigadu. Enjeñeiru Mariano Sabino, ita-nia oportunidade ko'alia uitoan kona-ba ita-nia partidu, ita-nia an rasik, tanba sá mak ita tama iha polítika, ita-nia mehi, i tinan sira-nia laran, ita-nia esperiénsia oinsá, se korresponde ba ita-nia mehi, ita-nia vizaun. Obrigadu. I primeiru hakarak agradese ba Prezidente Horta tanba bele iha momentu ne'e bele entrevista ami. Ha'u hanoin ne'e segunda vez, primeiru ne'e iha 2001, kuandu partidu komesa harii. Ya, ha'u-nia kalan kmanek ba ouvinte sira hotu. Ya, Partidu Demokrátiku hanesan momentu kuandu ami harii, ami konvida mós Prezidente Horta iha momentu ne'ebá. Partidu ne'ebé mak harii atu fó kontinuasaun ba luta rezisténsia nian ne'ebé atu realiza duni nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ami-nia vizaun importante mak tenke sai sosiedade, Maubere ida-ne'e tenke sai sosiedade demokrátiku, modernu i moris di'ak. Entaun, atu bele akompaña para sai sosiedade modernu, sosiedade demokrátiku, presiza dezenvolve setór oioin para i depois bele to'o harii sosiedade ida-ne'e. Entaun, luta Partidu Demokrátiku nian ne'e luta ba oin rua, ida transformasaun sosiedade, ida fali dezenvolvimentu ekonomia para hatuur loloos sosiedade ne'ebé maka funan-na'in sira mehi. Partidu Demokrátiku dezde harii tau hanoin harii hametin. Hanoin luta ne'ebé maka iha, nasaun ne'ebé maka hakarak nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Partidu Demokrátiku hakarak tane aas ida-ne'e, transforma sosiedade ne'e sai sosiedade demokrátiku. Joven sira sai juventude demokrátiku, inan-feton sira sai feton demokrátiku ne'ebé maka bele pratika valór demokrasia nu'udar lisan ba ukun, no mós lisan ba moris nian loroloron. Entaun, Partidu Demokrátiku iha ona esperiénsia durante tinan 6, tinan 1 iha Asembleia Konstituinte, tinan 5 nu'udar opozisaun iha Parlamentu Nasionál. Entaun, ba Partidu Demokrátiku, opozisaun ho ukun ne'e kaduak rua ne'ebé maka hahoris depois de eleisaun. Entaun, opozisaun ba Partidu Demokrátiku importante tebes i hatuur aliserse kona-ba oinsá opozisaun ne'ebé maka fó hanoin konstrutivu para i depois bele mós dinamiza ukun ne'ebé maka iha momentu ne'ebá. I depois iha tinan 10 nia laran kaer ukun, tanba ne'e Partidu Demokrátiku haree katak ba iha 2017, Partidu Demokrátiku sente tenke aselera dezenvolvimentu ne'e lalais ho kualidade ho di'ak. Ida-ne'e maka Partidu Demokrátiku nia hanoin. I ha'u pesoál tama iha harii Partidu Demokrátiku ne'e hanesan responsabilidade ida. Depois de funu ne'ebé maka iha Timor-Leste, muda, la'o iha Timor-Leste, maibé mós tau fatin iha Indonézia. Entaun, bainhira kuandu la sama iha kadeia, ha'u iha liur hamutuk ho kolega sira lubuk ida, ami mobiliza, organiza. Ita estuda iha ne'ebé? Iha Indonézia. Iha ne'ebé? Iha Malang, Jawa Timur. Malang, agronomia, agrikultura. Sin. Ya, maske ami estuda, mas ami uluk hanoin, ho mós doutór Rui hanesan, katak iha ami-nia juramentu mak ne'e, di'ak liu lakon ami-nia títulu duké ami lakon ami-nia pátria. Ami fó orden ema barak mate. Ami ne'ebé ke moris mate restu. Kontinua nafatin, hodi mehi ne'ebé maka ami foti orden sira mate ona, ami ne'ebé ke moris ami tenke kontinua. Tanba ne'e, harii Partidu Demokrátiku atu realiza mehi ukun-na'in, funu-na'in sira-nian, para tau duni sosiedade ukun rasik an, ho ninia identidade rasik, ho mós ekonomikamente hamriik iha nia ain leten, i politikamente nia iha integridade ho soberanu. Ida-ne'e maka Partidu Demokrátiku nia luta. Ho liafuan ida-ne'e ke di'ak tebetebes, ne'e, di'ak liu lakon títulu duké lakon pátria. I ne'e hanesan iha Santa Cruz, 91, joven lubuk ida lakon vida, lakon títulu, i kontribui para ita la lakon pátria. Ha'u liu ba doutór Fidelis, PLP partidu ida ke foun, ne'e, portantu ita bele esplika uitoan, i mós esplika uitoan, ita estuda iha ne'ebé, ne'e para ita-nia eleitoradu sira mós koñese. Tanba polítika la'ós ita hanesan partidu, ne'e, naran, mas buat be abstratu. Ita ser umanu, ne'e, ne'e mak ha'u hakarak ko'alia, ne'e, ita estuda iha ne'ebé, por ezemplu, kuandu ha'u, ita-boot sira na'in-haat mai iha ne'e. I ha'u haree ida-idak ha'u koñese di'ak loos, ne'e. I admira tebetebes jerasaun foun ne'e. Por ezemplu, iha rai sira seluk ne'ebé ha'u bá, polítiku sira bele, iha Japaun, ko'alia japonés mak ne'e de'it, la ko'alia tan buat seluk ona. Iha Austrália, ko'alia de'it inglés mak ne'e de'it. Iha Fransa, ko'alia fransés mak ne'e de'it. Balun ko'alia prezidente fransés, Emmanuel Macron, ko'alia, ha'u hatene ko'alia inglés. Mas iha ne'e, ne'e, doutór Rui Maria Araújo, quatro, cinco línguas. Mariano Sabino mós, se calhar, quatro, cinco línguas. Fidelis mós, quatro, doutór Dionísio mós. I hotu-hotu formadu, universitáriu, doutoradu, PhD, et cetera. Portantu, importante, ne'e mak ha'u hatete. Ko'alia mós kona-ba uitoan ba ita-boot sira-nia pesoa, motivasaun, tanba sá mak tama polítika, mehi saida. Obrigadu. Faz favor. Obrigadu, tiu fundadór da nasaun, doutór Ramos Horta. Hanesan ohin maluk sira, belun sira seluk temi tiha ona. Ne'e onra boot ida mai ha'u atu mai iha fatin ida-ne'e. I liuliu wainhira ita-boot maka modera eventu ou oportunidade ida-ne'e, konversa ida-ne'e. I entre ita na'in hira ne'e, ha'u mak joven liu. Ita tinan hira? Ha'u foin 35 anos. 35? Sin, sin. Ha'u 37. Ha'u mak joven liu, ha'u mak joven liu, maibé ne'e hanesan motivasaun boot ida, i ha'u sei esplika saida mak motiva ha'u atu tama polítika. Maibé, uluk nanain ha'u sei ko'alia kona-ba Partidu Libertasaun Popular, ke PLP. PLP nia objetivu atu halo, atu harii Timor ida ke forte, riku i seguru. Tuir PLP nia hanoin katak depois de ukun-an, buat barak ita halo tiha ona, buat balu ne'ebé ita halo, halo seidauk di'ak, i buat barak liu ita seidauk halo. Maibé preokupasaun prinsipál para atu halo Timor sai riku, forte i seguru, ita presiza sai médiku. Ita presiza sai médiku, ita presiza kura abut sira husi moras sosiál i injustisa ke mosu, ke prevalese iha ita-nia sosiedade. Tuir PLP nia hanoin katak ita presiza polítika foun, polítika de opozisaun, mas opozisaun parlamentár, opozisaun ida ke brani dehan lia-loos, opozisaun ida ke konstrutiva, ida brani korrije malu, hanesan portugés dehan, quem avisa, amigo é. Entaun, PLP kaer metin ba ida-ne'e, tanba só únika dalan atu liberta povu ida-ne'e, atu lori mehi da ukun rasik an nian sai realidade, maka hadi'a problemas sosiais, falta de orientasaun polítika dezenvolvimentu, ne'ebé iha, ba investe liu iha ita-nia ema. Maneira atu investe ita-nia ema oinsá? Ita tenke haree halo polítika ida ekuitativa, fó oportunidade hanesan, enkoraja sira ne'ebé mak la iha, sei iha okos liu para bele sa'e hamutuk, bele krese buras hamutuk. I mós tanba ida-ne'e ba lema ba eleisaun ida-ne'e, PLP nian mak fahe oportunidade hanesan, fahe rekursu hanesan, diskriminasaun lae. Ha'u-nia vizaun jerál ne'e, depois tanba PLP iha vizaun jerál, depois vizaun médiu espesífiku, deskulpa, vizaun espesífiku tempu médiu, depois polítika ba kampaña ida-ne'e, programa ba kampaña eleitorál, depois programasaun hirak ke PLP sei implementa wainhira PLP kaer ukun. Ita estuda ne'ebé? Ha'u estuda antes ne'e. SMA? Pois, ha'u SMA, ha'u ki'ikoan hela, hanesan ha'u-nia kolega barak, ami barak mak la iha oportunidade eskola di'ak iha anu 90 tuirmai, ha'u boot iha Timor, sempre iha Maliana, iha Dili, Rancho, iha Bairru Pité ne'ebá. I iha oportunidade hola parte iha organizasaun Sagrada Família, iha momentu altura ne'ebá, fita mean, fita metan. I entaun, entre ha'u-nia kolega sira ke ami rancho hamutuk, ha'u mak iha sorte uitoan, tanba oportunidade mak liu, barak matenek liu ha'u, maibé la iha oportunidade, hetan bolsa. Hola servisu ho organizasoens barak i até ha'u-nia servisu dahuluk hanesan motorista ida, wainhira ha'u lori kareta, ha'u sempre sente triste, tanba lakon tiha oportunidade atu eskola. Entaun ha'u tuur iha kareta laran, koko i reforsa, mikrolet, reforsa ha'u-nia an, kareta kondutór ba ONG ida. Entaun ha'u sempre lee disionáriu para koko para atu hadi'a di'ak liután komandu, koñesimentu ba inglés, mós ba portugés. Depois de ukun an, ha'u komu sorte, ha'u-nia IELTS inglés mak liu uitoan, ne'e mak ha'u bá eskola, la'ós tanba matenek mak liu, entaun ha'u bá hasai ha'u-nia undergrad ne'e, lisensiatura iha Hawaii, iha tuir East West Center nia bolsa. Depois ida-ne'e ha'u bá eskola iha London School of Economics, hasai ekonomia, istória ekonomia. Depois iha Portugal, iha relações internacionais, mas foka liu ba komérsiu internasionál. I ikus liu, foin daudauk ha'u halo tan kursu iha universidade iha Harvard, iha Estados Unidos da América. Harvard ne'e iha Boston, Amérika. Sin. Liuliu ba relasaun, deskulpa, ba administrasaun públika, mas ba lideransa i jestaun. Ok. Entaun, ba ha'u ne'e, mais uma vez, ne'e oportunidade ida di'ak tanba ha'u-nia kolega barak liu la iha oportunidade. Ami koko sorte, ha'u rasik, ha'u-nia aman mós mate depois de wainhira iha 99. Entaun, haree, tanba ida-ne'e mak ha'u hakarak tama polítika, tanba ha'u sente katak ita-nia aman, maun-alin sira halo polítika atu ba ukun rasik an, la'ós ba ideia mamuk ida. Halo ukun an para atu lori moris ida ne'ebé di'ak liu ba povu ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. Entaun ha'u dehan ba ha'u-nia an katak pelumenus ha'u bele halo promesa ida ba rai lulik ida-ne'e, ba sira-nia raan ne'ebé fakar iha rai ida-ne'e, katak ha'u bele kontribui ho di'ak i momoos, la halo korrupsaun, la halo polítika ida ne'ebé fo'er, wainhira ha'u serví duni povu ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e oportunidade ba ami para atu halo polítika ida moos, polítika ida loloos, i ha'u sente katak oportunidade mak tuir PLP, i ha'u sente haksolok tanba maioria membrus PLP nian ne'e joven. Ne'e ha'u sente haksolok tebes. Obrigadu. Obrigadu. Doutór Dionísio Babo, ita-nia tempu. Obrigadu, boa noite. Agradese mós hanesan kolega sira seluk bele tuur hamutuk iha ne'e, hodi kompartilla iha konversa ida-ne'e, i liuliu iha ho moderadór ida ne'ebé sai mós fundadór nasaun nian. Hanesan ita-boot sira hatene katak partidu CNRT hanesan partidu moris iha 2007, iha situasaun ida ne'ebé difisil. Maibé hanesan mós estensaun ida hosi prosesu ne'ebé maka la'o dezde tempu rezisténsia mai oin. I CNRT ne'ebé ita hanaran Congresso Nacional da Reconstrução de Timor-Leste, mai ho lema ne'ebé klaru kedas, libertar a pátria, libertemos o povo. Entaun, nia misaun atu kompleta misaun ne'ebé mak mai tiha dezde iha tempu rezisténsia, liuliu atu fó valorizasaun ba aspetu hotu-hotu ne'ebé mak halo tiha ona, sakrifísiu ne'ebé mak halo tiha ona, i oinsá mak lori nasaun ne'e ba oin liuliu, atu liberta nia povu husi nakukun, husi kiak, husi mukit, husi terus, ho nakukun laran. Partidu CNRT, ha'u hanoin, iha grasa Maromak nian tanba desde 2007 hetan fiar liuhusi prosesu polítiku ida, lidera ou prezide governasaun ne'ebé iha partidu lubuk ida iha laran. I ne'e esperiénsia ida ne'ebé foun, unprecedented iha Timor-Leste. I ao mesmo tempo fó mós kór foun ida ba iha ita-nia andamentu prosesu governasaun nian, ne'ebé ita konsege halo aprosimasaun hotu-hotu oinsá mak bele fó ezemplu i kria presedénsia foun ida atu bele garante katak iha estabilidade governativa iha ita-nia país ne'e, atu bele garante dezenvolvimentu ba oin. Hanesan ita hotu hatene katak situasaun ne'ebé partidu CNRT hamriik difisil tebetebes i pratikamente lakon primeiros 3 anos ne'e ba de'it atu rezolve krize ne'ebé mak mosu iha Timor-Leste. I iha 2010 maka foin iha oportunidade para bele la'o ba konsulta, liuliu prezidente partidu nian ba konsulta na kualidade komu primeiru-ministru, ba konsulta iha postus administrativus hotu-hotu atu hatene vizaun i hanoin ita-nia povu nian kona-ba saida mak sira-nia mehi iha tinan 20 mai. I husi vizaun ida-ne'e maka i depois ita konsege formula ba iha planu ida naran Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu ne'ebé prevee nasaun nia vida husi 2011 to'o 2030. Ne'ebé intensaun katak atu atinje estadu ida ne'ebé iha rendimentu médiu altu, ne'ebé populasaun sira bele moris situasaun ne'ebé di'ak liu husi 2010 i para além. Tanba ne'e maka CNRT iha kuandu simu fiar atu bele kaer governasaun ne'e, iha 2013, 2011, depois de promulgasaun ou aprovasaun planu estratéjiku ne'e, komesa iha 2012 ita tama ba iha faze eleitorál, i 2013 mak ita foin komesa hahú planu ida-ne'e. I planu ida-ne'e la'o fazeadamente, ne'ebé ita aposta iha setór importante lubuk ida, ne'ebé define iha planu estratéjiku, ne'ebé agora daudaun, felizmente, iha aseitasaun husi maluk, husi partidus polítikus, forsa polítika hotu-hotu iha Timor laran. I ha'u hanoin, ho situasaun ne'ebé mak ita atravesa, CNRT hamutuk ho partidu sira seluk konsege fó kór ida ne'ebé úniku, i CNRT sempre tau nia an hanesan partidu vizionáriu, partidu ne'ebé mak projeta dezenvolvimentu país ne'e ba futuru. Husi vizaun ida-ne'e mak, futurístika ida-ne'e mak depois ita bele tau, ita bele halo mekanizasaun. Ba oinsá mak ita halo operasionalizasaun ba bele halo alkansus, atinje vizaun ida-ne'e liuliu ba dezenvolve nasaun ne'ebé di'ak, povu ne'ebé moris di'ak, i sai país ida ho rendimentu médiu altu iha 2030. Iha planus ne'ebé sei la'o durante 5 anos, ita la'o tiha 2013, ita to'o 2015, ita espera katak ne'e sei ba to'o 2020, 2025, 2030. I Mas ha'u hanoin signifika CNRT hanoin atu governa to'o 2030 ka? Ne'e hanesan objetivu ida ne'ebé ha'u hanoin tau iha ne'ebá, mas komu planu ida-ne'e planu ida ne'ebé mak povu nia hanoin. I depois, hanesan ha'u dehan katak felizmente iha apoiu husi forsas polítikas hotu-hotu, klaru ke ho ajustamentu ao longo do caminho, klaru ke ha'u hanoin, ho vizaun ne'ebé mak ohin ha'u temi, i ita hatudu tiha ona katak durante governasaun períodu rua ne'e, ita envolve kamada importante hotu-hotu iha forsa polítika iha Timor ne'e para hodi bele partisipa ativamente oinsá mak atu dezenvolve nasaun ne'e ba oin. I depois, Agora, ita sei fila ba ida-ne'e agora, pergunta. Ita uluk estuda direitu iha Bali. Sin. Depois antropolojia. Sin, ha'u estuda direitu konstitusionál iha Bali. I depois iha oportunidade para bá hasai kursu mestradu iha área estudos de dezenvolvimentu. I ikusliu, iha situasaun ne'ebé difisil, kuandu hetan bolsa atu bá husi governu australianu, tenta konjuga buat rua entre direitu konstitusionál ho koñesimentu kona-ba estudu dezenvolvimentu i hili ramu neutrál ida para bele haforsa liután koñesimentu iha área estudos sosiais, i tanba ne'e mak ha'u hili ramu antropolojia, i depois ikus mai, hakerek ha'u-nia teze ida kona-ba situasaun nasionalizmu timorense iha faze tranzisaun nian. Agora ha'u hakarak haksoit ba asuntu la'ós seluk, buat sira-ne'e iha kontinuasaun, mas ha'u halo 30 segundos ou ainda para hatete de'it ne'e, ita hasoru malu iha ne'e, i ha'u lembra ne'e, ke líder balun iha tempu badak liubá, sees an hosi vida ida-ne'e, hosi mundu ne'e. Foin daudaun, Mário Carrascalão mate, ba Na'i Maromak. Ema ida ke kontribui maka'as loos ba jerasaun foun ne'ebé ohin daudaun ita-boot sira balun iha sala ne'e estuda, tanba nia uluk nu'udar governadór fó fatin. Antes de Mário mate, joven ida, Fernando Lasama, mós sees an. I antes de nia, avó Xavier Amaral. I antes Xavier Amaral, João Carrascalão, prezidente UDT. Prezidente UDT atuál ne'e, Gilmar ne'e, hanesan loos Xanana. Ha'u haree foin daudaun iha televizaun. Haree, hai, pa Xanana ne'e halo saida? Mas afinál Gilmar maka ko'alia. Ha'u se fosse ha'u maka Gilmar karik, ha'u hatete ema populasaun, epá, vota ba ha'u, hanesan de'it vota ba Xanana. Entaun vota ba UDT. Ha'u hakfodak. I tanba nia maka agora lori UDT nia eransa, nia legadu. Tantu omenajen ba sira hotu, ho ba sira 12 de Novembro, ba Nicolau Lobato, Carvarino, Lear, Sarre, sira hotu ne'ebé tanba sira-nia sakrifísiu ita iha ne'e. I tema ida ke ita rona beibeik iha tinan sira-nia laran, tempu ona atu entrega ba jerasaun foun. I dala ruma ita, jornalista sira husu, krítiku sira husu, hanesan fali buat ida ne'e sistema hanesan ne'e. To'o ohin dia 17 de julho, jerasaun tuan maka kaer. Aban 18 de julho, jerasaun foun. Ha'u hatete beibeik ne'e, doutór Rui Maria Araújo. Bom, para já hatete nia jerasaun foun, jerasaun foun, maibé tama tiha la to'o fulan ida de'it, ministru, atakasaun halai kedas ba Singapura. Xanana tinan 70 e tal anos ona, aguenta. Sin. Depois nia sa'e bisikleta, asu, nia sama asu oan krekas ida monu bá tan fali ba Singapura. Ha'u xoke ho karau ida, karau mak mate, ha'u la moras. Entaun, imi konfia jerasaun foun nia saúde mak. Além disso, nia doutór tan. I ita rona beibeik ida-ne'e, tantu jerasaun foun loos, klaru, mas buat tenke ke jerasaun foun ne'ebé vizaun saida, esperiénsia saida, tanba ita hatete jerasaun foun, jerasaun foun. I agora, mas, por ezemplu, doutór Rui Maria Araújo, nia la'ós foin agora mak hahú. Hahú kedas iha 2002, ministru de Saúde. Mariano Sabino, deputadu, ministru, portantu, la'ós, i Dionísio Babo, tinan 10 ona esperiénsia. Ita foin mak hahú iha prezidénsia, nu'udar xefe gabinete, portantu, quer dizer, prosesu ne'e la'ós hanesan, hatete inglés hanesan cut off period, ne'e? Ne'e, buat hahú kleur tiha ona, 15 anos. I dala ruma, tanba kuandu ami to'o iha 99, iha 2002, jerasaun, ha'u hatete di'ak liu, jerasaun Nicolau Lobato nian, ami na'in-rua, na'in-tolu de'it mak moris. Hotu-hotu mate, fó an ba vida. Tanba ne'e, hakarak ka lakohi, jerasaun foun tama kedas iha 2002, ho hanesan Rui Araújo, ne'e. Mas prontu, ita rona ko'alia. Agora, ha'u husu de'it mak ida-ne'e ba ita-boot sira, ida-idak bele 30 segundos, 1 minutu. Jerasaun foun, ita bolu nune'e, jerasaun foun. Iha autokonfiansa, iha kbiit para, ok, kaer tomak governasaun ne'e. Hosi ezekutivu, podér haat ne'e, soberania haat ne'e. Parlamentu, judisiál, prezidénsia i ezekutivu. Todan ida-ne'e. Se i lalika, tantu labele konta tan ona ho lalatak Xanana nian. Ou lalatak Mari Alkatiri nian. Ou lalika konta ha'u, tanba ha'u lalatak la iha. Tantu, mas, i portantu, prontu ka lae, autokonfiansa ka lae. Tanba ohin ha'u hahú ho doutór Rui, ita foin ko'alia, se calhar ha'u hahú, ita hahú ho Mariano Sabino, joven. Tanba Mariano Sabino dala ruma ha'u haree nia ko'alia ba parlamentu, uluk ha'u ministru Negósius Estranjeirus. Ha'u tuur iha ne'ebá, rona nia ko'alia, ha'u hanoin nune'e. Mariano Sabino ne'e, nia mak bá governu karik, mota merak be Comoro nian ne'e, udan mai ne'e, meta fo'er tun mai ne'e, nia mak bá governu, mota ne'e suli de'it ho susubeen ho banibeen. Ó sa'e kareta, ó sei ne'e bá Baucau, kareta, estrada ne'e ó sa'e mean de'it. Lalika tun hosi kareta, ho liman, ó ku'u ai-fuan, ku'u ai-funan, liman loos, liman karuk. Agora, ne'e ha'u komesa mehi, ha'u tuur, ha'u komesa mehi duni. Rona be nia diskursu, ho vizaun, ho mehi ne'e. Tinan 15 liu tiha independénsia, ita mós halo parte podér lejizlativu, ita halo parte podér ezekutivu. Ha'u sei, mota Comoro ne'e sei meer nafatin. I ha'u seidauk haree susubeen, banibeen. Ita-nia, nah, mas halimar uitoan, mas ita-nia esperiénsia saida entre realidade, ne'e, ita be ita mehi, ne'e justu, ita hakarak ida-ne'e, i realidade loroloron halo governasaun ne'e. Iya, primeiru ha'u hanoin mós responde halimar nian. Uluk funu ne'e hanesan ami hodi ba ema ba Indonézia, balu ne'e orfanatus. Ke dependente ba osan Estadu nian. Ami sira eskola iha universidade Estadu nian. Estadu mak fó osan ba ami. Halo nusá mak sira bele husik nia osan ne'e ba bele ba luta. Ida-ne'e mak dala ruma ami ko'alia, ami tenke ho ko'alia ho vizaun duni, serteza duni, forte, firmeza para i depois sira bele prontidaun para luta ne'e. Nune'e mós, kuandu iha situasaun ne'ebé ke ami iha opozisaun, ami sempre fó lembra ba povu ne'e esperansa katak nu'udar partidu kontinuadór, ami tenke fó esperansa. Maske moris ne'e seidauk to'o. I kompromisu ne'ebé mak 99, ema dehan ami bele luta ukun-an ne'e bele han fatuk. Mas ami dehan lae, ami ita iha rikusoin para bele han, ita bele moris di'ak. Tanba ne'e maka hanesan ohin prezidente husu ne'e, ami kuandu ko'alia, esperansa. Katak ohin bele la di'ak, mas moris di'ak ne'e iha oin. Ya, ha'u hanoin buat barak ne'ebé mak ami ko'alia uluk iha parlamentu, bainhira kuandu ami iha AMP, ami realiza. Ida, maka ami dehan tenke halo estrada. Ohin estrada Luque la'o ona, mas seidauk remata. Uluk ami defende veteranu sira tau iha ne'ebá, i depois tenke dignifika sira. Kuandu AMP ukun, ya, fó osan omenajen ba veteranu sira, i fó osan ba veteranu sira, maske osan ne'e ki'ik. I depois ferik-katuas sira, uluk ami defende tau iha Asembleia, Konstituisaun, ami tau iha ne'ebá, ohin ferik-katuas sira simu osan. Ami ukun, ami sei aumenta tan. I depois, mós ami uluk ko'alia kona-ba eletrisidade tenke la'o. Kuandu iha forma AMP defende eletrisidade ne'e buat todan la halimar. Tanba hotu-hotu dehan, ne'e orsida udan sei tun, buat sei estraga, tanba ita, mas tanba presiza naroman ba povu, ami defende tau. Ohin eletrisidade la'o ona, kuaze ke 80% ona, maibé presiza funsionáriu ne'ebé ke di'ak para atu bele fó asisténsia tanba eletrisidade fó lubuk ida sei mate. Entaun, Uluk ami dehan katak setór agríkola importante i kuandu ami tama, ami halo, irrigasaun lubuk ida halo, mas proposta ne'ebé mak ami halo tenke presiza halo barrajen tanba iha setór agríkola ne'e, iha elementu tolu importante liu. Ida mak rai, loromatan ho bee. Agora, rai ho loromatan iha tiha ona, mas bee mak problema. Irrigasaun la rezolve problema, la rezolve tanba ita presiza barrajen para kanaliza liuhusi irrigasaun. Entaun, ida-ne'e mós la'o daudaun ona. Saida mak ami sente nu'udar atu hamosu koezaun sosiál ida nu'udar Timor ida metin liu. Iha Lasama nia kandidatura, ami dehan katak iha krize nia laran, ami hamosu liafuan ida, hun ida, abut ida, povu ida, rai Timor ida de'it, para rekonsilia suku fila fali loron mun loron sa'e, i mós iha prosesu naruk ne'ebé mak ita aprende husi Timor fahe malu ne'e, tempu ona para ita sai. Ohin kuandu ami tau iha ami-nia duni, Lasama mate tiha, ami tau iha ami-nia juramentu. Para i depois líder ne'e, ita moris iha Lautém, moris iha Covalima, moris iha ne'ebé, mas moris nu'udar timorense. Kebetulan de'it ita moris iha fatin ne'ebé ke inan-aman husi postu ne'ebé ke diferente. I ne'ebé atu dehan katak Partidu Demokrátiku tinan 6 ko'alia iha nu'udar opozisaun. I tinan 10 tama ukun. Tama ona iha jogu karik, tama ona joga ne'e, hamutuk ho kolega sira seluk, dala ruma ami tebe fora tiha, tebe atu golu, mas la golu tiha, balu golu tama tiha, balu la golu, mas ami aprende ona husi ukun ne'e, koñese ukun ne'e ho di'ak, i ami halo diagnoza ba ukun ne'e, saida maka mosu husi moras ne'ebé ke da'et husi rezisténsia nian mai, ho moras ne'ebé maka ukun naksalak ne'ebé ke mosu mai, ami hatene, tanba ne'e maka vota ba Partidu Demokrátiku, númeru 13, para i depois ami bele aselera dezenvolvimentu ne'e ho la'o di'ak, fó dignu i orgullu ba katuas sira, hanesan mós prezidente, tanba husi maun sira maka ami iha. Ami la moris mai ho aprende, ba estuda ka, ba, ami, ha'u la to'o master hanesan sira seluk. Ha'u foti kursu agríkola, remata, i depois tanba maun Xanana dehan ha'u tenke lidera nafatin rezisténsia, entaun ha'u tama tan eskola ida sosiál polítika nian. Maibé ha'u la tama, la ba kampus ida, ha'u ba ezame de'it. Ha'u estuda husi dook, diskute de'it ho reitór, ou diskute de'it ho dosente sira. I kuandu tempu ona mak ha'u ba ezame para ha'u iha kartaun para lidera nafatin. Iha momentu ne'ebá DPP-MPTU. Órgaun ida, RENETIL, ne'e órgaun rezisténsia, DPP-MPTU ne'e órgaun militár nian ne'ebé mak harii. I ami transforma para bele luta kontra fali Indonézia. Hanesan mós hadau kilat Indonézia, tiru fali Indonézia. Entaun, atu dehan katak buat ne'ebé mak PD ko'alia hakerek iha livru ida-ne'e, ami dehan PD ba Estadu, ne'e la'ós mehi, ami bele halo. I ami, kuandu ko'alia jerasaun tuan ho foun, ne'e la'ós problema fuuk mutin ho fuuk metan. Mas problema ne'e konseitu. Katak tempu ona, ita aselera dezenvolvimentu, transforma sosiedade ne'e sai sosiedade demokrátiku, tanba ne'e mak proklamasaun 28 ne'e. Se ita hakarak forma republikanu, ita labele forma fali monarkia. Se ita hakarak sosiedade demokrátiku, ita tenke utiliza duni ideolojia ne'ebé mak transforma sosiedade ne'e sai demokrátiku. Se ita uza emosaun, konta istória, konta buat sira ne'ebé maka pasadu, ne'e ita iha problema tanba esplorasaun ba emosaun ho triste, ho terus. Entaun ita labele, la konsege ema vota ho rasiosíniu. Demokrasia iha instrumentu tolu importante. Ida luta rasiosíniu, ida fali, labele iha ema ruma monopóliu lia-loos. Lia-loos ne'e tenke tau iha jornál para i depois deba. Tanba ne'e ami bolu jornál nu'udar klamar demokrasia. Se la iha jornál, ke ita la iha debate, la iha demokrasia ne'e. Tanba ne'e Partidu Demokrátiku ko'alia sasán la mehi ona. Uluk, ami ko'alia furak, mas kuandu ami kaer, ami sukat ona katak todan iha, kamaan iha, mas ami dehan bele. Tanba Partidu Demokrátiku, ita atu tau forsa hamutuk, la'ós PD ba ukun ne'e, la'ós ba mesak. Ami ba ukun sei la'o hamutuk ho partidu hotu-hotu. Ne'ebé ke iha kapasidade, ne'ebé ke bele, tanba ukun ne'e povu nian. Só hamutuk mak ita bele. I ita labele hadau malu ukun ne'e, tanba ukun ne'e ita hotu nian, labele diskrimina, i labele husik hela timoroan matenek ida, tanba de'it ninia partidu, nia hamriik iha liur. Maibé hamriik iha liña dezenvolvimentu, para i depois ita la'o ba oin. Ok, obrigadu. Entaun, Fidelis, joven sira, jerasaun foun, prontu atu ho korajen simu todan 100%, 2017, 2022, iha autokonfiansa, i la'ós autokonfiansa de'it, iha duni esperiénsia, matenek. Bom, señór Prezidente, hanesan Maktuain dehan ne'e, dehan ha'u la joven ona atu hatene buat hotu. Dala ruma hanesan juventude dehan hatene buat hotu. Maibé iha PLP, ha'u hanoin iha mistura entre idealizmu ho realizmu. Koñesimentu, katak hatene natoon, katak ba oin, ne'e servisu boot ida ke iha hela oin ke ita tenke enfrenta. Hanesan foho boot ida ke ita tenke enfrenta, maibé ita la iha opsaun seluk. Maibé PLP mós, tanba ida-ne'e PLP hanoin katak atu lori, halo dezenvolvimentu ida ke foka ba dezenvolvimentu ema nian. Redús tiha la hola lalais, para problema malnutrisaun, ke labarik stunting, aas la to'o, ne'e por volta de 60 e tal, 50 e tal por cento, ha'u sala, salvo erro, ba estatístika. Problema boot barak, i problema ida mak ita-nia kampu de traballu ba joven ke la iha, ita-nia idade produtiva ne'e 696 mil ou 93 mil, ha'u la hatene agora, ha'u aprende ladún fiar estatístika, ne'ebé ha'u sita 696 mil, i, maibé iha ne'ebá mós iha kompozisaun ida ke maioria da populasaun ne'e la ativu, ke 480 e tal mil. Maioria da populasaun joven. I joven, i idade média ne'e, balu dehan 16, 17, iha Portugal ne'e 40 e tal anos. Ne'ebé nasaun foun, populasaun joven, devia iha produtividade boot liu, maibé tanba malnutrisaun, kada tinan ita lakon por volta de 40 milhões, lakon produtividade iha ita-nia ekonomia. Entaun, ne'e problema sira ke presiza saida, presiza lideransa ida ne'ebé di'ak, depois presiza orientasaun, reorienta ita-nia objetivu dezenvolvimentu i kria, halo programa dezenvolvimentu ida ne'ebé maka intensivu iha empregu, la'ós de'it iha kapitál. Mas para buat sira-ne'e atu atinje, ita presiza saida, ita presiza luta ho konviksaun duni katak idealizmu ba boa governasaun ne'e la mate. Agora, se ita hotu tanba dezafiu boot, entaun tama hotu iha pragmatizmu de'it. Entaun ita lakon tiha ona ita-nia kbiit, ita-nia vontade, ita-nia forsa, ideia, tanba uluk, wainhira ita-boot sira sei joven, ideias mak fó, ita ema la'ós moris ho paun de'it, ita ema moris mós ho ideia, i ideia mak halo ita harii nasaun, harii estadu, harii sosiedade. Tanba ida-ne'e ha'u fiar katak bele. Buat ida be ita-boot ko'alia, Mariano Savedo mós ko'alia, hanesan foti vida, povu nia vida, buat sira hotu, nutrisaun. Ne'e mak iha programa Fretilin nian, programa CNRT nian, portantu, ha'u la haree diferensa boot, ne'e? Ou ita-boot aprezenta hanesan PLP, sin, estratéjia polítika ke oin seluk duni, ke bele muda situasaun iha tinan lima nia laran. Señór Prezidente, ne'e ha'u atu liga ho lideransa, se jerasaun foun prontu ka lae. Ha'u-nia polítika jerasionál iha Timor ne'e dala ruma, ha'u la konkorda ho ema barak mak dehan katak lideransa ne'e obsoletu ona, ne'e la vale ona. Lideransa istóriku ne'e la vale ona. Ha'u hanoin la hanesan. Ha'u hanoin katak sira iha, ita-boot sira iha political standing. Quer dizer, imi halo tiha ona buat ne'ebé ita-boot sira halo. Maibé libertasaun ne'e buat ida, agora ba oin ne'e presiza forma polítika ida, engagement, portugés ha'u la hatene, tetun ha'u la hatene engagement hanesan engajamentu ka. Hakuak. Oinsá hakuak ka. Ke para polítika tenke nakloke liu. Nakloke liu, ita-boot sira rona envolve, ita-boot sira rona husi ami, ami fó input foun, para depois nasaun ita bele lori di'ak liu, mas se ida de'it mak Mas tiu Fidelis, ita foin rona doutór Dionísio Vau ko'alia ohin. Atu halo planu estratéjia dezenvolvimentu ne'e, Avó Nana ba subdistritu hotu-hotu. Ha'u momentu ha'u prezidente. Ha'u tuir nia dala ida de'it ba Likisá. Nia ko'alia dadeer to'o loraik. Úniku ha'u ba, ha'u la bá tan. Nia subdistritu, loron ida subdistritu ida. Ha'u nunka halo ida-ne'e. I konsulta ho totál populasaun 40 mil. Entaun, envolve ka la envolve? Bom, I ne'e ita ko'alia kona-ba polítika, ohin ita temi dehan polítika envolvimentu, envolve ou ka la envolve, ha'u tan ne'e, se PLP bele envolve liután fali? Mas, sin, señór Prezidente. Ne'e ita ko'alia detalle Strategic Development Plan. Ke ne'e asuntu ketak ida, orsida ita ko'alia kona-ba ninia métodu, ne'e ita la sai husi ne'e. Ne'e ita ko'alia to'o aban mós ita bele diskute SPD iha nia detalle. Maibé, ha'u hakarak fila pontu ida ohin ita-boot dehan. Ha'u fiar katak jerasaun foun bele. Ha'u fiar ne'e, ita hotu bele. I ami iha PLP mós, ami-nia líder Taur Matan Ruak. Quer dizer, la'ós jerasaun ida ke mai iha 75, maibé ke asume mós lideransa luta ba ukun-an ne'e, i kombina hamutuk ho ami sira. I ha'u haree, kuandu wainhira ita-nia doutór Dionísio sei primeiru-ministru, kaer pasta, i kaer kompetente loos. I ha'u la hatene razaun saida mak ita dehan de'it, ema hotu populasaun dehan, sira labele. Ha'u lakohi desrespeita, ha'u lakohi atu iha jerasaun malkriada ida ke la respeita jerasaun tuan sira. Maibé ha'u mós sente katak la onestu i la justu, wainhira ita dehan jerasaun foun ne'e la prontu hela de'it. Ha'u hanoin kestaun mak ne'e, agora, se fila fali ita-boot nia pergunta, kona-ba partisipasaun iha ka lae ba Strategic Development Plan, ne'e? Nah, ha'u hanoin ne'e depois mak ita diskute iha, oke, bele. Deskulpa. Oke. Entaun, ita pasa ba ne'e agora, tantu ita-boot na'in-rua idade kuaze ha'u hanoin hanesan de'it, isu. I bele esplika uitoan tema ida-ne'e, jerasaun foun, jerasaun 75. Sin, normalmente diskursu ida sobre kestaun interjerasionál ne'e akontese barak liu iha sosiedade sira ne'ebé pós-konflitu. Porque sosiedade sira ne'ebé maka, ou país sira ne'ebé ka maduru liu ona, kestaun la'ós kestaun entre jerasoens. Mas oinsá maka ita pozisiona kualkér pesoa ne'ebé mak bele sai útil atu bele lori dezenvolvimentu ba oin. I liuliu iha ne'e, hanesan ohin ha'u-nia kolega Fidelis hatete katak ita konfronta buat rua, idealizmu ho realizmu. Quer dizer, idealmente, ita hanoin katak tenke iha ona mudansa ida husi faze iha tempu ne'ebé la hanesan. Mas iha realizmu polítiku, la'ós ida-ne'e mak determina. Agora ita ba eleisaun jerál, populasaun sira mak determina. Iha ne'e maka kestaun polítika, kestaun konfiansa, i kestaun maturidade, i bele dehan mós hanesan lideransa. Liuliu pesoa sira hanesan ita-boot sira ne'ebé iha influénsia ida ke ita bele dehan katak sobressai. I influensia kualkér tipu de pensamentu ou valores ne'ebé maka kondisiona ho situasaun reál ne'ebé ita akontese daudaun iha faze tranzisaun. Liuliu tanba ita-nia país ne'e país foun, mai husi konflitu ida ne'ebé naruk tebetebes. I depois ho situasaun ne'ebé maka ita enfrenta iha 1999, ho espetativa aas tebetebes. Entaun, agora daudaun ita moris hela ho sira ne'ebé bolu líderes istórikus. I líder sira-ne'e kontinua komanda respeitu tebetebes iha perante ita-nia populasaun. Tanba ne'e, se ita konfronta idealizmu ho realizmu iha situasaun hanesan ne'e difisil tebes. Mas atu dehan katak ami sorte tanba iha ema hanesan ita-boot sira, hanesan maun Xanana, maun Mari, maun Lú-Olo, maun Taur Matan Ruak, porque sira valoriza tebetebes, sira, quer dizer, iha sira-nia pensamentu polítiku, mas sira mós valoriza tebetebes oinsá mak fó espasu ba jerasaun ida ne'ebé mak imediata. Ha'u, em vez de temi jerasaun foun, ha'u iha liu, quer dizer, hanoin liu, inklina liu atu uza liafuan jerasaun imediata, hodi bele lori estafeta ne'e la'o ba oin. I tanba ne'e, iha debate polítiku, sin, loos, maibé iha sira ida-idak nia hanoin, ita-boot sira ida-idak nia hanoin, ita-boot sira hakarak buka hela forma ida halo nu'usá mak la'ós kondisiona, mas haree took sé mak imi hanoin di'ak tebetebes atu bele kontinua obra ne'ebé mak imi investe barak tebetebes, timoroan barak investe, barak mak investe ho ruin ho raan, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka, por, quer dizer, sorte, ha'u rasik, señór Primeiru-Ministru, señór kompañeiru Assanami, ami iha tiha ona oportunidade ne'e para bele serve, i agora ho tan kolega foun sira-ne'e mai, ha'u hanoin, Ha'u la iha dúvida katak jerasaun ida agora, imediata ne'e, preparadu para atu bele simu knaar ne'ebé mak ita-boot sira fó. Ita remata tema ida-ne'e ho doutór Rui Maria Araújo, ke mós hanoin ita bele hateten ita hanesan ponte ida ne'e, jerasaun 75, i ita-boot sira, ha'u uza bem liafuan ne'e, jerasaun Santa Cruz, jerasaun 91, ne'e? Ita-boot sira ne'e, iha Timor, iha Bali, iha Jakarta, mai 91, ho idade ne'ebé ita-boot. I ne'e, ami jerasaun 75, ita-boot sira jerasaun 91. I em vez de jerasaun tuan, jerasaun foun, ita-boot na'in-rua, mas jerasaun ke halo ponte, 75, ou jerasaun foun, jerasaun 91. Ita-nia komentáriu. Señór Prezidente, ha'u prefere haree aspetu ne'e la'ós hanesan aspetu dikotómiku ida entre jerasaun tuan, jerasaun foun, mas iha prosesu konstrusaun de Estadu ou nasaun ne'e, ha'u prefere haree buat ne'e hanesan kontínuu ida, mas depois nia pontu importante ne'e mak buat ida méritu. Méritu polítiku i méritu tékniku. Para ita hatete dehan prontu ka la prontu, ita presiza haree mós jerasaun tantu antigu komu agora. Méritu polítiku ne'e iha ka lae, méritu tékniku ne'e iha ka lae. Porque kuandu ita ko'alia kona-ba méritu, independentemente husi jerasaun ida ne'ebé, ita presiza haree mak ida-ne'e para atu bele kontribui ba konstrusaun de Estadu de nasaun. I ha'u-nia hanoin se ita haree pergunta ida-ne'e um bocadinho mais específico, hanesan husi óptika polítika ninian, ha'u prefere responde ba pergunta ida-ne'e ho fali pergunta seluk ida. Jerasaun tuan sira hakarak konfia ami ka lae? Ida-ne'e problema ida mós. Pergunta ida di'ak, i ha'u responde ho pergunta ida tan. I jerasaun foun, ou jerasaun Santa Cruz, ne'ebé hahú duni 2002, ne'e, se ita-boot sira, balun hahú ho governu AMP, i esperiénsia, fó ona konfiansa ba povu ka lae? Povu konfia ka lae? Tanba balun iha governu, iha parlamentu, iha setór emprezariál. Portantu, la'ós ke kompletamente, ne'e, manán konfiansa povu nian ka lae, ne'e? Tanba uluk, povu, tantu Maun Xanana manán povu nia konfiansa, Konfiansa, sin. Através de luta. Luta remata, 2099 ba oin, povu tuir nia, tanba nia dala-dalan. Agora, i depois, nia halo governasaun, ne'e, i buat barak akontese. Entaun, konfiansa tanba nia asaun. La'ós tanba nia ko'alia, nia ko'alia mós tanba ita-boot, ita bele iha vizaun, mas tenke hatene oinsá transmite vizaun ne'e ba povu. I Xanana reúne kualidade ke di'ak, nia hatene komunika, ne'e, komunikasaun. Nia iha kontaktu ida impresionante ho povu. I inglés hatete chemistry. I ne'e ha'u observa polítiku sira iha mundu, ha'u observa beibeik ida-ne'e. Nia chemistry ka lae, ne'e? I tantu. Agora, ha'u Se ha'u bele responde, Não, kontinua, sin. Ohin ha'u atu ba duni kestaun de konfiansa, ne'e? Porque ha'u-nia hanoin, prontu ka la prontu, depende ba konfiansa. I iha ne'e konfiansa ne'e husi buat rua, tantu husi líderes da jerasaun anteriór, komu mós konfiansa husi ita-nia povu duni. I atu to'o ba iha ne'ebá, kestaun de méritu ne'e, ne'ebé ohin ha'u hatete ne'e, ne'e fatór importante para atu determina se hatudu duni rezultadus konkretus ka lae. Porque konfiansa ne'e tenke mai husi ne'ebá. Ita bele ko'alia furak, retórika bele di'ak, maibé ha'u-nia hanoin ita tenke iha modéstia atu rekoñese katak ita-nia povu la'ós beik. Povu haree husi rezultadu. I intelijénsia povu ne'e nian ne'e mak ne'ebá. Ita bele ko'alia mas nia haree rezultadu ne'e halo nu'usá, durante ida-ne'e imi halo nu'usá. I tanba ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin, la'ós dikotomia entre jerasoens, maibé iha prosesu ba konstrusaun Estadu nasaun ne'e kontínuu ida. I ha'u-nia hanoin, na seda, tantu jerasaun 75 nian, komu jerasoens seguintes, sei nafatin iha papél importante ida atu lori país ne'e ba oin. Ha'u prefere haree husi perspetiva espíritu Encontros de Maubisse nian, ne'ebé sua prezidente mós iha ne'ebá. I iha moto interesante ida ne'ebé momentu ne'ebá hamosu, katak husi katuas sira-ne'e kbas, ita bele haree dook liu. Entaun, ba jerasaun sira ne'ebé tuir ita-boot sira, sei iha méritu polítiku, sei iha méritu tékniku, sei iha modéstia atu rekoñese katak sira ne'ebé haree naroman uluk liu, iha esperiénsia liu, iha naran saida liu para ita atu bele aprende, la'o nafatin ho sira, ha'u-nia hanoin, sé mak sei benefisia povu ho Estadu, povu ho nasaun. Tanba ne'e ha'u insiste dala ida katak, mai ha'u dikotomia ida be jerasaun tuan, jerasaun foun ne'e la'ós importante mai ha'u. Importante é mérito das pessoas, ema sira ne'ebé komprometidu atu servisu ba interese públiku i prova ona katak bele hetan konfiansa husi rezultadu sira ne'ebé sira halo. Portantu, ita remata ho tema ida-ne'e, doutór Rui Maria Araújo nia halo nia komentáriu, konkluzaun, hatete nune'e, ne'e, portantu, importante la'ós jerasaun tuan ka jerasaun foun, maibé i la iha hanesan dikotomia, dikotomia hatete la'ós rua ne'e fahe, dook malu, importante liu maka kualidade, méritu. I ne'e iha prinsípiu ida governasaun hatete meritokrasia, ne'e? Por ezemplu, rai balun ne'ebé susesu boot, hanesan Singapura, kual kritériu númeru 1 maka meritokrasia. Entaun, se jerasaun foun ne'e hatudu ba povu, ba eleitoradu, se iha méritu duni ka lae, através de esperiénsia tinan 15 mai ne'e iha governasaun, ne'e. Ita haksoit ba tema seluk, agora hanesan espesífiku liu uitoan ba kada kandidatu. I se ita-boot sira hakarak hemu bee uitoan, bele, tanba ha'u agora sei halo pergunta balun hanesan provokadór, keta hirus ha'u. Kuandu ita remata, favór, haree ha'u, labele hanesan oin suar, suar. Ita hahú ho Dionísio Babo. Tanba Dionísio Babo, nia mak uluk responsavel ha'u-nia eleisaun 2007. Nia maka diretór kampaña prezidensiál ha'u-nian. Ne'e duni ami kolega di'ak loos. Portantu, i agora, ha'u-nia pergunta. Se Xanana la iha karik, CNRT iha. Tanba ema barak hatete, ne'e Xanana sai ne'e CNRT ne'e namlele, mout, taka odamatan. Favór, ita esplika to'ok buat ida-ne'e. Sin. Para eleitoradu sira hatene, ne'e se lae sira vota ba CNRT, fulan ruma nia laran, avó Nana bá tiha ne'ebé, i depois, ne'e. Sin, ida-ne'e, ba partidu CNRT, hanesan parte husi jogu polítiku. I propaganda ne'ebé maka adversáriu sira, ou parseiru sira, kontinua advoga hodi hanoin katak situasaun ne'e hanesan ne'e. I ne'e ba durante ne'e, quer dizer, iha partidu nia laran, desde inísiu kedas, iha diskusaun boot tebes. Ha'u atu dehan ba ita-boot sira hotu katak, iha primeiru anu de governasaun AMP nian, Prezidente Xanana vizita sede partidu dala rua de'it. Partidu, momentu ne'ebá, iha sé mak halo jestaun CPN. Ne'ebé sekretáriu-jerál altura ne'ebá, ha'u rasik, maka responsabiliza. I ita tenke rekoñese katak figura Xanana Gusmão, figura ida ne'ebé maka sobressai tebetebes iha polítika Timor nian, i prova tiha ona iha eleisoens konsekutivas ne'ebé mak akontese, i la iha disputa kona-ba kestaun ne'e. Até ke ami iha partidu hanoin katak naran ida Xanana la'ós naran ema nian, mas ne'e patrimóniu Estadu nian. Tanba ne'e ami prezerva tebetebes. I ami konsiente tebetebes ho pozisaun figura ida-ne'e nian, naran ida-ne'e nian iha Timor. I maun Xanana sempre hatete katak ha'u prezidente partidu, mas ha'u mós maun boot. Tanba ne'e, nia sempre tau nia an hanesan sombra ida. I ami respeita tebetebes. I partidu aprende ho makaku ida-ne'e, se hanesan ita joga karta karik, para bele konsolida karta sira seluk. Infelizmente, ha'u bele hatete katak CNRT iha estrutura partidu ne'ebé mak só bele kompara ho partidu ida ka rua de'it, inklui partidu istóriku ne'ebé mak hamriik iha Timor de'it, iha Timor dezde inísiu independénsia nian. I, de faktu, katak ita bele halo mobilizasaun ba komísiu sira ne'ebé maka konta ho númeru ida sobressai tebetebes, para além de figura ne'ebé mak ita iha, é porque iha mós militánsia, iha mós ativizmu ida ne'ebé boot tebetebes husi estrutura partidu no seu todo. Ami konsiente katak, sin, naran ida-ne'e boot tebetebes. I dala ruma ami hateke ba krítika sira-ne'e hanesan ema sira la fiar an. Porque sira espera hela bainhira maka maun Xanana sai husi kampu polítiku para depois bele halo lakon CNRT. Hanesan instituisaun ne'ebé institusionalizadu tiha ona. Ha'u bele dehan la'ós estabelesidu, mas iha ona abut. Um dia, no futuro, kuandu maun Xanana hanoin katak atu hakiduk, ha'u bele garante katak partidu está mais do que preparado para atu lori tarefa ne'e ba oin. I prosesu ne'e la'o tiha ona. Ita haree esperiénsia ne'ebé mak partidu sira seluk liu, esperiénsia ne'ebé maka agora Partidu Demokrátiku mós atravesa, depois de persa, ne'e, husi maun Lasama ne'ebé ami respeita tebes, eskola hamutuk iha Bali, sempre servisu hamutuk, uluk ha'u servisu hamutuk ho nia. I hanoin katak ne'e faz parte da evolução histórica. Iha partidu barak, por ezemplu, iha Austrália, iha 1950 e tal, Partidu Trabalhista ne'e kuaze la ukun durante períodu besik neen ka hitu kedas. Mas partidu kontinua eziste. Tanba ne'e ita labele pesimista. I tanba ne'e, ba ema sira ne'ebé la fiar an, bele kontinua advoga dehan CNRT la sei fraku, sin, ne'e parte husi evolusaun ida. Maibé kuandu iha tempu sertu, bele estabelese. Ita lalika hakfodak, ita esperiénsia ita-nia odamatan rasik, señór moderadór, agora partidu Fretilin, partidu ida ke boot tebes, ke iha Timor ne'e, ema hotu rekoñesidu, mas nia iha opozisaun dala rua. Entaun, ne'e CNRT mós labele hanoin dehan atu kaer ukun toda a vida, porque ne'e depende ba, hanesan ohin dehan, ita aposta iha méritu, ita aposta iha programa, aposta iha kapasidade, i povu mak sei julga. Ne'ebé, ha'u hakarak fó de'it garantia ba povu katak CNRT, hanesan partidu, abut ona iha Timor-Leste, hanesan mós partidu sira seluk. I sei hamriik, i kontinua partisipa iha konstrusaun do Estadu, partisipa oinsá mak atu lori povu ba moris di'ak. Obrigadu. Ha'u sei kaer nafatin tema ida-ne'e ho ita-boot rasik, maibé agora ita halo intervalu oan ida para 5 minutos, deskansa uitoan, hamriik, i depois ita fila kontinua ho ita-nia diálogu ida-ne'e, konversa ida-ne'e. Portantu, telespetadór sira, favór, hein, rona múzika ne'ebé mai estúdiu, múzika ne'ebé di'ak tebetebes, i minutu 5 tan ita hahú fila fali. Obrigadu. Portugal, Inglaterra, Koreia, iha fatin ne'ebé-ne'ebé telespetadór sira rona, tuur, ami ko'alia hosi estúdiu GMN iha Dili. Hahú fila fali segunda parte programa ida-ne'e. Ba telespetadór sira ne'ebé akompaña, bele kontakta estúdiu iha ne'e, bele kontakta através de Facebook, hatete imi iha ne'ebé, para ami mós hatene, imi-nia reasaun ba programa ida-ne'e. Agora parte, segunda parte, hanesan ha'u hatete ohin, pergunta espesífiku, ha'u hahú tiha ona ho doutór Dionísio Babo. Ita fó tiha ona resposta ida, maibé ha'u hakarak kontinua. Ami nu'udar espetadór, akompaña kongresu CNRT nian, i derrepente hakfodak Dionísio Babo, Agio Pereira, Adérito, la manán eleisaun ne'e. Hanesan atu bá hanesan númeru 2. Saida maka akontese? Sin, ha'u-nia kongresu ne'ebé la'o tuir forma ne'ebé maka akreditadu ona, i estabelesidu tiha ona iha estatutu rejimentu ne'ebé maka aprovadu husi kongresu rasik. Husi ami-nia pontu de vista, kongresu la'o kapás tebes. I liu husi eleisoens ne'ebé maka transparente, sufrájiu ne'ebé maka jerál i kada delegadu fó nia votus iha prosesu ne'e. I klaru ke espetativa ne'e husi parte ida aas tebes, maibé rezultadu depois de halo kampaña ida entre kandidatu sira. Kampaña ne'e mete osan ka lae? Sin, em princípio, kampaña ne'e la'o aprezenta de'it programas ne'ebé maka kada kandidatu iha. La iha buat ida que tem a ver com osan. I tanba kampaña ne'e akontese abertamente perante kongresista sira hotu, la rejista nein vírgula ida ne'ebé maka iha relasaun ho envelopes la. Quer dizer, husi pontu de vista delegadu sira ne'ebé mak akontese iha laran, buat hotu la'o di'ak. Buat hotu la'o. I rezultadu ne'e ke maioria kandidatu ida mak manán, vota ba kandidatu ida, i kandidatu sira seluk, klaru ke tenke hela ba simu rezultadu ne'ebé mak iha. I pergunta ida tan. CNRT, Fretilin mak manán karik. Ita la hatene, ne'e? Fretilin manán karik. Ou PLP manán karik. CNRT prontu atu hanesan servisu ho halo koligasaun, forma governu ho Fretilin ou ho PLP? CNRT iha esperiénsia iha governasaun rua ne'ebé servisu hamutuk ho partidus polítikus sira seluk. I felizmente, durante prosesu rua ne'e, primeiru ho cinco parseirus, i depois iha segundu governu koligasaun ho dois parseirus sira seluk, la'o ho di'ak tebes. I liuliu iha governu koligasaun ne'ebé depois ikus mai mosu remodelasaun, mós, para além de halo mudansas estratéjikas iha laran para bele garante estabilidade governativa, mantein-se nafatin situasaun ne'ebé trankila, ne'ebé mezmu ke sira ne'ebé mak hamutuk ho CNRT iha inísiu, kontinua simu i koopera nafatin. Ha'u-nia esperiénsia ida-ne'e, CNRT preparadu atu servisu ho partidu ne'ebé de'it maka bele manán iha eleisaun, porque iha ne'e, saida mak sai importante liu ba CNRT, interese povu nian, interese nasaun nian. Tanba ne'e, iha kualkér eleisoens, sé mak manán, sé mak lakon, povu maka julga. Maibé kuandu ba na kestaun interese Estadu, ha'u hanoin, iha esperiénsia governasaun rua ne'e CNRT mostra ona katak bele servisu ho partidu hotu-hotu ne'ebé mak iha asentu parlamentár, i inkluindu mós sira ne'ebé maka iha liur atu bele garante nafatin estabilidade governativa, porque iha ne'e interese nasionál, interese povu nian, maka sai hanesan baze ba prosesu ne'e tomak. Obrigadu. Entaun, ha'u hakat ba Doutór Fidelis Magalhães. Oinsá mak ita bele hatete PLP, oin seluk fali, iha diferensa ho partidu sira seluk? Eis-prezidente ida maka lidera. I eis-prezidente ne'e hanoin ke nia mak iha xave solusaun problemas Timor nian hotu. I buat barak, ou maioria, ou kuaze tudu ne'ebé halo to'o agora mal feito, sala. Maun Xanana mós nune'e, sees an husi prezidénsia ba governu, tanba hanoin ke primeiru governu konstitusionál halo buat sala hotu. Ou maioria sala. Saida mak diferensa duni? Ita haree programa CNRT nian, Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu, ezekusaun, ita haree, tinan rua tolu mai ne'e, Primeiru-Ministru Doutór Rui Maria Araújo halo parte prosesu ida-ne'e, esperiénsia demokrátika ida-ne'e, oin seluk úniku iha mundu, ha'u bele hatete. Saida maka PLP bele oferese ke diferente? Obrigadu. Ha'u, em primeiro lugar, saida mak PLP iha ke diferente, ne'e kualidade lideransa. Lideransa, tuir ami-nia hanoin, ami-nia prezidente partidu iha lideransa ida ke diferente. Ke nia la'ós de'it koñese realidade moris populasaun nian de 442 sukus, territóriu laran tomak, maibé nia ema ida ke iha duni korajen para atu transforma sosiedade ne'e ho polítika ida ke transformativa, polítika ida ke la tolera atus mal jestaun, korrupsaun ho mal administrasaun. Atu halo oinsá loloos? Tanba ha'u hatete ita-boot, ita rona diskursu sira nune'e ne'e iha mundu tomak. I oinsá maka atu halo akaba korrupsaun, se iha duni, oinsá maka hadi'a governasaun di'ak liután, konkretamente. Ita foin mai husi kursu ida husi Harvard. Agora ha'u hakarak rona be resposta konkretu. Portantu. Bom, ha'u hatene, hanesan ita dehan. Maibé istória hatudu ona katak lideransa importante, ne'e xave. Vontade i krizes oioin ke sosiedade sira iha mundu enfrenta. Maibé ita labele diminui tiha papél lideransa ou líder ida nian iha sosiedade. Entaun, vontade husi líder ba ha'u ne'e hanesan kapitál importante. Kualidade lideransa saida, ita define. Saida mak konforme ita Onestu, úniku líder ke halo deklarasaun rikeza, i ida ne'ebé ha'u hatene katak, i ema hotu, populasaun hotu hatene, brani até agora, prosesu kampaña eleitorál ne'e, ko'alia kona-ba korrupsaun, ko'alia kona-ba oinsá hadi'a liu mekanizmu de kontrolu, mekanizmu de prevensaun de korrupsaun. Hanesan ita Mekanizmu foun saida tan? Hanesan, por ezemplu, ita iha ne'e agora, depois de ukun an ne'e, ita iha, ita foin daudauk ita harii KAK. Ita iha tiha ona parlamentu, parlamentu to'o agora seidauk iha lei kontra korrupsaun. Harii tiha lei orgániku ida kona-ba KAK, maibé harii tiha hanesan instituisaun ida, mas la iha nian para atu trata. Entaun, ita presiza polítika sira, polítika hanesan ha'u temi, por ezemplu, hanesan relasaun ho lei kontra korrupsaun, para depois ita bele tackle, ne'e, ita bele solusiona problema sira iha relasaun, ne'ebé iha relasaun ho korrupsaun. Problema ke agora ita iha, ita iha toleránsia ne'ebé boot liu ba approach, ba aprosimasaun em relação ao desenvolvimento. Ita iha, por ezemplu, lideransa uluk, tempu maun Xanana nian, iha toleránsia, nivel de toleránsia ne'ebé aas ba malgastus, até ba korrupsaun. I la, por ezemplu, la hatudu, lakohi espresa abertamente katak buat balu tenke para, ita labele defende malu, wainhira ita-nia aktu sira-ne'e ne'e naturalmente, abertamente, em violasaun ho lei, por ezemplu. Doutór Fidelis, governu, nein Prezidente da Repúblika, iha funsaun hanesan investigadór. La'ós Prokuradór-Jerál Repúblika, la'ós Prezidente KAK, la'ós provedór. Ne'e, i Prokuradór-Jerál Repúblika mak bele halo investigasaun lori ba tribunál. Portantu, Prezidente da Repúblika bele ko'alia hanesan tema jerál kontra korrupsaun, boa governasaun. Ita haree podér judisiál halo sira-nia servisu. Di'ak ka la di'ak, sira halo. Ha'u hanoin nia mekanizmu barak ke ita bele, ita halo, maibé ita labele ao mesmo tempo kompromete independénsia judisiária. Ha'u hanoin se ida-ne'e mak ita hotu ha'u hanoin tolera i abitua ho ita kontinua iha sosiedade tolera ida-ne'e, ha'u hanoin ita no futuru ida di'ak liu sei la mai. Ha'u lakohi halo akuzasoens pesoál, maibé ha'u hanoin katak importante la halimar atu ita respeita kada órgaun i iha independénsia kada órgaun ita respeita sira-nia papél. Ita sei hahú halo intervensaun, hanesan ita dehan. Primeiru-Ministru la iha desizaun. Ou quer dizer, labele determina prosesu justisa nian, maibé ita labele tráfiku ita-nia influénsia polítika ba desizaun, wainhira desizaun sira sei la'o hela. Agora, ida-ne'e ba ha'u ne'e hanesan preokupasaun boot. Tanba ha'u hatene dala ruma katak iha razoens sira seluk mak temi, maibé iha buat balu ke devia ita labele publikamente, ita labele redús fali kualidade ou até integridade ita-nia instituisoens sira ke halo servisu justisa nian. Tanba se pilares sira komesa book malu hanesan ne'e, no fim sé mak iha lakon, populasaun tomak mak sei lakon. I instituisaun sira ke ita harii tiha, i depois ita deskredita fali. Entaun, saida mak akontese? Entaun, ita harii tiha instituisaun, Estadu lakon nia lejitimidade kada loron. Tanba, no fim, populasaun la iha ona konfiansa ba instituisaun ke ita rasik harii, i harii ho vontade, ho statement, ho diskursus ke di'ak, i espresa objetivu ne'ebé di'ak, maibé wainhira ita rasik hakarak ou lakohi obedese ba servisu ou rezultadu servisu husi órgaun sira ne'ebé ita harii, ha'u hanoin katak povu tomak no fim, populasaun tomak maka sei la hetan vantajen ne'ebé di'ak. Última pergunta ba ita. Eis-prezidente, jenerál, eis-jenerál Taur Matan Ruak hakarak iha governasaun, governasaun ida ke forte, governu ida ke forte para esperiénsia tinan 5. Sesaun husi prezidénsia, nia eransa, buat ne'ebé nia husik ba kotuk, iha prezidénsia saida? Prezidénsia ida ke forte liu, prezidente ida ke konsege halo ekilíbriu nasionál, diálogu, halo ponte ho instituisaun sira hotu-hotu, órgaun soberania, ho sosiedade, ita-nia balansu. Ha'u-nia balansu mak ne'e, se ita haree fila fali prezidénsia Taur Matan Ruak nian, buat ida ne'ebé nia konsege halo, nia lori Estadu hakbesik an ba povu. Depois de ukun-an ida-ne'e, barak mak konsege atravesa balun, mak konsege atravesa ona mota, i hamutuk iha projetu komún ida harii nasaun, harii Estadu. Maibé barak mós maka sei iha mota sorin ke la konsege integra sira-nia an iha projetu komún ida-ne'e. Entaun, saida mak Taur Matan Ruak halo komu Prezidente da Repúblika? Nia lori Estadu ba iha aldeia sira, ba iha suku sira, i la'ós ba mesak, ba ho reprezentante, ba deputadus parlamentu nian, reprezentante governu nian. Pergunta oan ida. Taur Matan Ruak ba suku sira-ne'e hanesan hahú tiha ona prosesu kampaña atu loke partidu ka, tanba balu akuza nia ne'e, ba halo fali kampaña hodi osan Estadu nian. Ha'u haree tuir buat ne'ebé ha'u haree, i ha'u haree, i ha'u bele atesta, hanesan testemuñu katak se ida-ne'e mak kampaña, ne'e kampaña ida ke ladún matenek, tanba enerjia i esforsu ke nia halo, ne'e esforsu ida ke estraordináriu. La'o dala ruma loron 10, oh, deskulpa, oras 16, husi suku ida ba suku seluk. I la deskansa loron ba loron. Se ida-ne'e de'it, ida-ne'e só para atu hetan votus. Depois de ser líder da rezisténsia, líder ida rezisténsia nian, depois SENFA, nia la presiza la'o ida ho extensity, ne'e, ho esforsu ke presiza, esforsu ida ke forte hanesan ne'e. Ne'e só domin de'it, ne'e ha'u hatene, ne'e só konviksaun de'it ba vida ne'ebé di'ak liu ita-nia, ba ita-nia povu. Maka halo hanesan ne'e, tanba se lae, la iha líder ida hakarak la'o sa'e foho ba suku ida naran Polo. Suku Polo ne'e, señór Prezidente, ne'e ha'u hanoin señór Primeiru-Ministru hatene Polo ne'e. Polo ne'e iha ha'u bá ne'ebá, husi Ainaro sa'e bá ne'ebá, la'o oras ba oras, besik Mape, iha zona ami-nian ne'ebá. I ne'e só konviksaun. Atu hetan votus, ha'u hanoin ita só presiza arranja kámera ida, tuur iha kámera oin, tau ba YouTube, tau ba Facebook, ba RTTL, povu fó votu ona, populasaun fó votu ona. Ha'u hanoin ida-ne'e mais ke vota. Liu ba Mariano Sabino. Joven balun ne'e iha ne'ebé, PD nia leet iha, sees an hosi lideransa, iha últimu kongresu ne'e, tanbasá mak ne'e akontese? Iha, ha'u hanoin partidu hotu-hotu, ita iha prosesu konstrusaun Estadu i demokrasia ne'e, hanesan ohin ami dehan katak atu sai lisaun ba ukun, lisaun ba moris, i lisaun ba organizasaun. Iha prosesu aprendizasaun laran, wainhira ba PD demokrasia, tanba partidu ne'e úniku PD mak bolu an dehan Partidu Demokrátiku atu tane aas demokrasia. Demokrasia la'ós liafuan, maibé ne'e prátika ida, i sente, hatudu katak ita demokrátiku ka lae. Ita manán mós ita nafatin, ou ita la manán kompete, ita kompete mak lakon mós ita nafatin. Hanesan Partidu Demokrátiku sempre halo mós ba eleisaun prezidensiál lubuk ida. Kuandu la manán, ami fó apoiu ba iha prezidente seluk, kandidatu seluk, kuandu segundu ronda. Foin daudauk, por ezemplu, ho kandidatu Kalohan, kuandu la manán, i ami fó parabéns ba ida ne'ebé manán, i ami deklara kedan katak Partidu Demokrátiku wainhira kuandu maioria iha Parlamentu karik, sei la halo hanesan uluk Fretilin halo ba Maun Xanana sai prezidente, AMP halo Maun Ramos Horta sai prezidente, i Bloku agora halo ba Maun Taur bainhira prezidente. Ami hakarak prezidente é prezidente. La'ós prezidente ne'e opozisaun ida fali ba iha governu ka ou ba Parlamentu. Trata prezidente nu'udar prezidente. Nia mesak i reprezenta povu tomak i nia símbolu Estadu nian. Taur Matan Ruak, prezidente ba nasaun, ba Estadu ka prezidente opozisaun ba governu? Ha'u, problema mak ida-ne'e, oinsá funsiona instituisaun sira-ne'e. La mai husi parte ida. La mai husi parte ida. Tenke mai husi ema, nia mak prezidente, loos. Sin, mas agora la'ós mai husi palásiu be uma ne'ebá, mai nia ema. Hanoin tempu kuandu Maun Ramos Horta sai prezidente, ami iha deputadu balu ke kritika hanesan ne'e opozisaun. I maun rasik balu responde iha ne'ebá, dala ruma responde ho média. Hanesan mós iha tempu. Entaun ha'u la ko'alia buat ne'ebé ke pasadu, mas atu dehan katak ne'e Partidu Demokrátiku hanesan ne'e. Kuandu ami la manán, mak ne'e ami hakru'uk, i ami sente katak ne'e prezidente. Hanesan mós kuandu iha kongresu laran, dala ruma hanesan ne'e. Maibé la'ós barak. Tanba partidu agora ne'e tranzisaun de'it ba mai. Mas ami mós kuda militánsia. Partidu ne'e, ami sempre konsidera katak ami PD ne'e ami konsidera Maun Xanana mak primeiru fó apoiu para PD ne'e la'o. Maun mós tuir ami-nia deklarasaun. Fretilin mós ami konsidera hanesan ami kontinuadór. Ne'ebé ami la iha sai, maibé ami hamriik iha ami-nia ain-leten rasik la'o. Deskulpa, entaun, kontinuadór, hanesan kontinuadór ba Fretilin, halo konfuzaun. Kontinuadór Fretilin, entaun Fretilin mak proklama 28 ne'e, nasaun ne'e naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Entaun, ami harii Partidu Demokrátiku ne'e atu tane aas valór demokrasia ne'e tenke sai lisaun ukun nian, ho lisaun moris nian. Tanba ita-boot sei preokupadu ke Fretilin la halo demokrasia karik. Entaun tenke ser PD, tenke tau naran D demokrátiku mak bele halo. Ba ami, ami preokupa. Wainhira kuandu esplora emosaun, wainhira kuandu lideransa sira ne'ebé maka, hanesan Maun Xanana ba ami, ami soldadu prontu. Hanesan Fretilin ba kuandu bandeira ne'e sa'e, uluk ami tau ami-nia isin-lolon, hamriik iha militár nia oin para tiru. Agora nia nu'udar bandeira ida, i depois ami mós bandeira ida. Ami nunka aseita para ami-nia oan sira katak ami ne'e ketak, ho Fretilin ne'e ketak. Ami nunka aseita katak CNRT ho Maun Xanana ne'e ketak. Maibé, situasaun realidade mak ne'e. Ami tenke la'o. Ne'ebé, atu dehan katak ne'e normál ke saida, mas la'ós hanesan. Dala ruma média mak halo boot dehan katak ida-ne'e joven ne'e balu sai tiha ona husi kongresu, mas ne'e la iha. Ami sempre iha konsolida nafatin, estrutura ne'e metin nafatin, i rezultadu hatudu katak depois de kongresu, maka Kalohan kuandu ba kandidatu sekretáriu jerál, kuandu ba kandidatu prezidente, i rezultadu hatudu katak votus ne'e la'o. Pergunta ida, ita halo parte, PD halo parte governasaun 2007, 2012 i 2012 to'o agora. To'o agora. Esperiénsia ida-ne'e pozitivu ba PD, benefisia partidu ka afeta ita-boot sira-nia kredibilidade ou tantu? Ba ami, ami sempre aprende husi lisaun ida ne'ebé mak liubá. Buat ne'ebé mak importante, iha 2007, ami mak prezide AMP ne'e. Nu'udar sekretáriu jerál, ha'u prezide AMP. Iha tempu ne'ebá ne'e, membru, be, prezidente na'in-tolu maka hanesan saida, i ha'u sekretáriu jerál tanba Lasama ba fali prezidente parlamentu, entaun ha'u prezide. Iha momentu ne'ebá, presiza rezolve krize iha tempu ne'ebá. Hodi fali estabilidade ba, i depois hodi refujiadu. I buat barak ne'ebé maka halo ne'ebá, iha situasaun difisil, ke bele hakat liu. Buat ne'ebé maka halo planu estratéjiku, para PD hola parte, i PD konsistente, bainhira kuandu aprova iha parlamentu, kontinua kaer ida-ne'e matadalan ida, maske presiza reajusta i revizaun, mas kontinua kaer ida-ne'e matadalan. I PD mós hanesan situasaun difisil liu iha AMP, ne'ebé ke Fretilin maioria. Mas i depois la konsege, la bá ukun, mas maioria simples, mas la bá ukun, mas halo fali maioria parlamentár bá ukun. Situasaun ne'ebé maka bainhira prezidente, rasik prezidente repúblika, iha momentu ne'ebá, situasaun difisil. Ne'e hotu ne'e hanesan lisaun ida ne'ebé ke ami aprende, tan ne'e maka ami haree katak PD haree ona, i halo ona diagnoza ba ukun ne'e, husi kedan be opozisaun, mai iha ukun tinan 10. Tan ne'e maka ami projeta ukun ne'ebé mak sei di'ak liu, i presiza aselera ona para ba futuru ne'e. Entaun ami haree katak, iha buat balu ne'ebé maka bele haree nu'udar partidu ne'ebé ki'ik, hanoin barak ne'ebé iha setór oioin dala ruma la pasa. Maibé oinsá maka mós akomoda partidu seluk ninia ideia, i mós hanesan partidu boot iha bloku no mós iha koligasaun, hanesan CNRT. Ami haree tetu i diskute hamutuk para deside para la'o. Entaun, PD sempre foti pozitivu, aprende husi saida ne'ebé mak la'o, i tama ona ba ukun. I ho ida-ne'e mak bele halo diagnoza katak moras ne'e iha ne'ebé, sala ne'e iha ne'ebé, naksalak ne'e iha ne'ebé, para i depois ba oin ne'e bele forte liu, i ohin, ba oin 2017 ne'e, ami PD sempre dehan hanesan ne'e. Ba ó Timor, ami Maubere-oan prontu para atu serve. Ita-boot sira preokupadu karik PLP hanesan okupa tiha ona ita-boot sira-nia fatin karik? Ami la, tanba la preokupa tanba Partidu Demokrátiku ne'e hakarak simu multipartidária. Importante iha demokrasia ne'e rasionaliza ukun, rasionaliza diskusaun. Labele ita ko'alia emosaun, labele pregasaun ema ba instituisaun. Ne'e labele, ba ami demokrasia. Ne'ebé ami labele dehan ema ida-ne'e de'it, ema ida-ne'e de'it, ema ida-ne'e de'it. Ami konsidera i respeitu aman sira hotu, maun sira hotu. Tanba husi maun sira maka ami iha. Ne'ebé ami aprende husi maun sira, i ami hamriik, mas ami mós hamriik ne'e iha luta laran kedan. La'ós iha preparasaun ida, formasaun ida, i depois maka agora dehan, oke, agora ami entrega, hanesan ohin prezidente dehan katak la'ós iha korrente ida dehan hakotu ida-ne'e, ami tutan kedan, ami mai kedan la'o hamutuk. Ne'ebé iha momentus difisil, ami lidera, iha situasaun difisil. Antes PD hamriik iha tempu rezisténsia. Ami kuandu lidera rezisténsia, ami mós tenke hasoru, kuandu ema mate, ami responsabiliza ida-ne'e, kuandu membru mate, hasoru problema. Entaun, buat sira-ne'e hotu maka hamosu lideransa. Aprende ho situasaun difisil, i hamosu lideransa. Tanba ne'e maka ami la preokupa ho PLP moris, ho mós KHUNTO iha, ho partidu seluk. Multipartidária ne'e dezafiu ba lideransa. Oinsá mak líder demokrátiku. Tanba ne'e ba ami, ho maun Xanana iha tempu AMP, ho mai iha bloku, ne'e dezafiu. Se maun Xanana ho partidu maioria ida de'it mak ukun nasaun ida-ne'e, ke ne'e la iha dezafiu ida. Hotu-hotu orden parlamentu tuir hotu de'it, orden governu tuir hotu de'it. Mas dezafiu lideransa iha demokrasia é jestaun ba iha diferensa ideia, diferensa partidu, diferensa organizasaun. Ita-boot sira PD konsidera nafatin hanesan erdeira RENETIL? RENETIL órgaun rezisténsia, ami sempre konsidera, maibé PD la hamriik ho RENETIL de'it. PD mai duni ho lubuk ida membru iha ne'ebá ne'e, membru FPI CNRT antigu. Kuadru CNRT antigu maka sai fundu mós ba Partidu Demokrátiku, OPZELATIL, OPZETIL, la mai ho organizasaun, mai ho indivíduu ne'ebé mak sai. Mas valores hotu-hotu ne'ebé mak mai husi FRETILIN, mai husi rezisténsia, mai husi órgaun rezisténsia, ne'e nafatin ami foti nu'udar lisaun, aprende, haree, i depois saida mak la'o ba oin tanba projetu boot ukun rasik an mak ne'e, liberta pátria i liberta povu. Ne'e nafatin alvu prinsipál ne'ebé mak iha oin, para oinsá hodi povu ne'e bá iha realidade ida katak ukun rasik an maubere hamriik iha ninia rai leten, moris ekonomikamente iha ninia ain leten, i dignu nu'udar soberania ida, nasaun ida. Maske ki'ik, mas ita tenke tau Timor kór diferente ne'ebé ke mundu, maske uluk maun rasik maka hodi Timor ba mundu, tanba iha tempu rezisténsia. Ohin dezenvolvimentu mós Timor ema tenke ba mundu nafatin para ema koñese katak Timor mai ida-ne'e. Tanba ne'e, esperansa boot ba Prezidente Repúblika para atu hodi Timor ne'e katak ita maske ki'ik, mas ita tenke tuir eventu sira ne'ebé ke mundiál, ho mós hodi mundu mai Timor, para i depois Timor nafatin, naran ne'e iha nafatin. Entaun, Partidu Demokrátiku, internál partidu. Agora ne'e iha buat rua. Ida PD ba Estadu, ami ko'alia kona-ba oinsá serví Estadu, oinsá la'o ba oin, projesaun ba oin, hodi sosiedade ne'e ba oin. I PD ba PD rasik, konstrui partidu ne'e to'o iha kraik. Oinsá ami osan limitadu, uitoan ne'ebé dala ruma, ami halo konsolidasaun lubuk ida la'o tiha ona, estrutura to'o ona suku aldeia, dala ruma naksalak uitoan ho indivíduu balu, sira sees, ami sempre dehan katak partidu ne'e ita la tuir malu, ita kaer prinsípiu, ita kaer ideolojia. Ema ruma sala, ne'e iha prosesu ida ke ita dehan katak nia sala. Halo krítika, ou autokrítika, ba iha partidu laran, mas la'ós sees an, la'ós buka dalan fasil ne'ebé ke sees an ba partidu seluk. Maibé iha prosesu ne'e ami sempre respeitu, kuandu ema ruma sees an. Maibé líder Partidu Demokrátiku i militantes tomak sempre orden mak ida-ne'e. Labele muda, buka dalan ne'ebé fasil liu. Kuandu ha'u la gosta ida-ne'e, ha'u la aseita ida-ne'e, la simu ha'u-nia ideia, la sai ba ida-ne'e, ha'u sai. Ne'e labele buka dalan fasil ida-ne'e. Tanba PD la'ós kualkér partidu. Partidu ida ne'ebé maka kontinuadór mehi rezisténsia nian katak nasaun ne'e tenke sai nasaun repúblika. I tenke halo prátika ruma ne'ebé maka ho valór demokrasia. Porque se prátika valór demokrasia lae, ita esplora sasán ne'ebé maka ema hotu nian, ne'e ladún ba PD la rasionaliza. Ami labele halo diskusaun ida rasionál ho kuandu ita kebra ba emosaun. Uluk ami hanesan ne'e, uluk ami hanesan ne'e, bainhira ko'alia Fretilin ba ami emosaun. Tanba obra povu maubere tomak ne'ebé mak fó nia isin-lolon mate mak naran ne'e boot. Fundadór, maun sira mak fundadór. Maibé kontinuadór, ami halo ne'e, i lubuk ida, fó la'ós de'it ema polítika, labarik ki'ikoan mate, tun husi matebian hamlaha mate ne'e, ne'e hotu mak funda instituisaun sira-ne'e boot. Maun Xanana sai komandante ida ne'ebé ke respeitu, i to'o agora ami nafatin dehan nu'udar komandante ba ami, soldadu prontu. Ami atu dehan katak ne'e hanesan emosaun. Emosaun tanba iha momentu ida nia líder ida ne'ebé maka komandu ne'e nia fó orden mai tenke hala'o. Entaun, prosesu ida-ne'e hotu tranzisaun ida. Tranzisaun ida para ita rasionaliza ukun, rasionaliza podér, rasionaliza. Tanba ukun ne'e povu nian, atu fila, ita empresta liuhusi eleisaun para atu serví sira. Tinan 5 ita serví sira, i sira ukun nia na'in, sira bele dehan katak ukun ne'e loos ka la loos, i sira bele sukat i bele haree katak sira mak bele halo justisa ba fali partidu sira, ho liuhusi votasaun. Oke. Doutór Rui Araújo, uluk nanain ha'u hakarak halo situasaun, ne'e, situar, ne'e, tantu ita hanoin ba kotuk uitoan, 2002, 2003, Orsamentu Jerál Estadu Timor-Leste nian, primeiru orsamentu, 68 milhões de dólares. Ne'e, nein to'o orsamentu Ministériu Edukasaun nian, Ministériu Saúde nian, Agrikultura nian. Ita, Ministru da Saúde, momentu ne'e. ha'u Ministru Negósius Estranjeirus. Ohin orsamentu 1 bilhão 300 milhões. Ita uluk servisu ho 68 milhões. Iha tinan rua mai ne'e, Primeiru-Ministru, ita bele hatete emprestadu, ne'e? Fretilin empresta. I prosesu ida hanesan ha'u hatete, ne'e, nu'udar estudiozu polítiku, la iha ezemplu iha mundu. I ne'e hatudu mós Timor nia polítika, nia kapasidade para adapta arranjus, ne'e, kriatividade ho determinasaun polítika. La iha, tanba, quer dizer, por exemplo, iha Portugal, iha sistema, i agora, ne'e, sira bolu iha Portugal, chamam geringonça. Geringonça signifika iha governu sosialista ne'ebé la iha maioria, minoria. Mas para forma governu, halo negosiasaun Partidu Komunista i Bloku Eskerda, i sira la tama koligasaun, sira lakohi, sira, ok, ami konkorda de'it atu apoia imi programa, orsamentu, mak ne'e de'it. Kazu Timor, oin seluk. CNRT iha maioria nafatin, hamutuk ho PD, sira seluk iha parlamentu. I ko'alia ho Fretilin, ne'ebé segundu partidu mais votadu em 2012, i doutór Rui Maria Araújo simu todan nu'udar primeiru-ministru. Ne'e úniku iha mundu. Ha'u la koñese seluk. Pergunta ba Ita-Boot. I Ita-Boot sente duni ke nu'udar primeiru-ministru ita iha podér. Tanba ema barak hatete, ne'e? Ne'e, doutór Maria Araújo, ne'e, Mariazinha, ne'e? Doutór Rui Mariazinha. Ne'e Xanana mak manda nafatin iha kotuk. Ema ko'alia nune'e, ne'e, ami, ha'u rona, quer dizer, koitadu, ha'u, you know, triste loos, doutór Rui Maria, koñese nia, ema di'ak loos, kompetente loos, mas simu todan ne'e, ema ko'alia fala nia hanesan Mariazinha oan ida. Xanana mak manda. Favór, ita esplika ba ita-nia situasaun. Sin, ho respeitu tomak ba opiniaun sira-ne'e. Maibé saida mak akontese ne'e, Ministru Xanana parte husi governu. I ha'u tenke hatete ba públiku katak ha'u impresionadu ho ema ida ho karizma, ho lideransa hanesan Ministru Xanana. Partisipa iha Konsellu de Ministrus i porta hanesan parte husi ekipa ida. É klaru ke hanesan prezidente do partidu mais votadu, ke hola inisiativa atu forma governu, ha'u hanesan xefe do governu, ha'u mós tenke iha respeitu espesiál ida para halo konsultas nafatin, para atu rona. I la'ós de'it tanba nia hanesan prezidente do partidu mais votadu, ne'ebé detein inisiativa da formação do governo, maibé mós tanba líder istóriku ida, ho esperiénsia ne'ebé barak tebes iha governasaun, embora ita hatene katak la'ós buat hotu-hotu ne'ebé hala'o durante ninia governasaun maka di'ak hotu, maibé esperiénsia ida naruk tebes. I ha'u tenke mós hatete katak hanesan indivíduu, hanesan tékniku ida, ha'u iha admirasaun espesiál ida ba Kay Rala Xanana Gusmão tanba wainhira sei iha prosesu luta de rezisténsia ninian, ita lee buat barak nia hakerek, hanesan komandante em xefe das FALINTIL, iha momentu ne'ebá, inklui kestoens relasionadas ho jestaun. Oinsá jere luta ne'e iha tempu ne'ebá. Por ezemplu, iha eskritus balu ne'ebé nia halo iha 1983, kona-ba kestaun de jestaun. Agora, ema barak hatete dehan katak Kay Rala Xanana Gusmão é um líder, é um estratega, mas não é um bom gestor. Bele loos, maibé teorikamente nia iha koñesimentu barak kona-ba ida-ne'e. I entaun, dala barak, hanesan xefe do governu, maibé mós parte husi ekipa, ha'u sempre husu konsellus. I tanba ne'e mós mak ami bolu nia ministru konselleiru. Agora, se iha impresaun katak Xanana Gusmão maka kondús nafatin prosesus kotuk, ha'u bele atesta kategorikamente katak la loos. Iha prosesu balu ke, às vezes, hanesan konselleiru, nia bolu atensaun dehan ne'e ladún di'ak karik, di'ak liu halo hanesan ne'e lai. Ita presiza kalma uitoan. I às vezes iha desizaun balu ke depois fó impresaun katak la'ós nia mak deside, maibé Xanana mak deside husi kotuk, ne'e. Portantu, ha'u bele hatete katak durante 2 anos e meio, buat hotu ne'ebé ha'u simu husi ministru konselleiru, Kay Rala Xanana Gusmão, é apoiu. Agora, ha'u só sente iha buat ida ke la'ós husi ministru Xanana, maibé husi kolegas membrus do governu, ne'ebé ha'u sente katak dala balu fó impresaun, bele sala, katak sira loiál liu ba Xanana duké ba ha'u. Tanba saida? Tanba aliansas polítikas ne'ebé iha tiha ona antes. I ne'e realidade, i hanesan kolegas membrus do governu balu mós hatene. I bele normál. Sin. Mas atu hatete dehan Xanana mak kondús prosesus kotuk, ha'u bele hatete dehan pelumenus husi servisu ne'ebé ami halo hamutuk, ha'u la sente ida-ne'e. Ha'u halo pergunta ida tan, mas antes ha'u hakarak hatete ne'e, kuandu buat ida ita esplika ne'e, Xanana tuur iha ne'ebá, iha Konsellu Ministrus. Ne'e ha'u hanoin, ne'e ita ko'alia kona-ba lideransa, formasaun lideransa. Xanana ema ida ke personalidade forte tebetebes. I líder nasionál. I nia tuur nu'udar membru governu. Ita mak dirije, i ne'e hanesan mós hatudu lideransa. Ne'e hanesan halo parte eskola formasaun ba kolega sira iha governu para haree. I ne'e halo parte ona nia esforsu, ha'u hanoin, pedagojia be tranzisaun ne'e, ne'e? I mas agora, ha'u pergunta ida. Diferensa lideransa, ita-boot sira, ita-boot koñese sira. Deskulpa se ha'u fó pergunta ida ke difisil ba ita-boot. Mas ita-boot sira esperiénsia loos, konsege fó resposta. Kompara lideransa. Mari Alkatiri, primeiru-ministru, primeiru governu konstitusionál i to'o agora, ne'e, líder polítiku nasionál. Taur Matan Ruak nu'udar prezidente, ami ita servisu ho nia. I Xanana Gusmão. Portantu, kompara lideransa tolu ne'e. Labele kompara ha'u, tanba depois ha'u hirus. Kompara sira tolu ne'e de'it. Para ne'e mós ita haree, ita entende kualidade lideransa. La'ós atu ida-ne'e mak di'ak, lae, ne'e. Ha'u hatene ita-boot nu'udar polítiku i médiku, hatene diferensa ruma sei iha karik ka lae. Tanba buat balun ita hatete ne'e, ha'u haree la iha diferensa entre Xanana i Alkatiri em termos de lideransa. Se atu halo komparasaun ida entre Kay Rala Xanana Gusmão ho doutór Mari Alkatiri, ha'u-nia opiniaun pesoál, doutór Mari Alkatiri é muito mais, nia impoin. Impoin no sentido de mais retu. Kuandu nia hakarak korrije buat ruma, nia korrije kedas. Enkuantu ke Xanana Gusmão, nia líder ida muito, muito mais tolerante. Nia atu foti desizaun ne'ebé prejudika ema seluk ka atu ofende ema seluk ka ne'e, nia dala barak nia tetu. I depois fó impresaun katak nia hakarak atu hamosu fali impunidade. Mas no fundo, sira na'in-rua hotu iha sagasidade. La hatene ho tetu ita dehan halo sá? Matenek. Matenek para atu entende situasaun, atu haree lalais ema ninia talentus, ema nia kapasidade, i oinsá jere, ne'e Tuir ha'u-nia haree sira na'in-rua hanesan. I naran saida, eis-prezidente Taur Matan Ruak hotu. Sira iha espésie de sexto sentido ida. Kuandu interaje ho ema, sira sente kedas katak ida-ne'e bele apoia nia di'ak iha parte ida-ne'e, ida-ne'ebá mais forte iha ne'e. Portantu, sira-nia kapasidade atu identifika talentus i depois konjuga talentus sira-ne'e, tuir ha'u-nia haree sira na'in-tolu hanesan hotu. É claro que sira-nia kompromisu ba dezenvolvimentu país ida-ne'e, bem-estar povu ida-ne'e, ita la iha dúvidas. Agora, tuir ha'u-nia haree, eis-prezidente é muito mais reativo e depois muito frontal. Quando tem que dizer uma coisa, diz logo à frente. E depois, eis-prezidente mós, nia é uma pessoa que kuandu dehan ona A, A ona, não muda nem um ponto, nem uma vírgula. Doutór Mari mós iha uitoan ida-ne'e, mas Kay Rala Xanana Gusmão é muito mais acomodativo, tem uma outra maneira de dizer não e tem uma outra maneira de criticar as pessoas. Buat ida ita hatete ne'e, ne'e hanesan ha'u moderadór, ha'u fó de'it ha'u-nia konkluzaun oin ida-ne'e. Kuandu ko'alia kona-ba sira na'in-tolu ne'e, ha'u haree ke sira na'in-tolu ne'e komplementa malu di'ak loos. Ida-idak ho nia forsa, nia personalidade, nia matenek, se sira na'in-tolu ne'e mak bele servisu hamutuk iha tinan 5 mai ne'e, rai ne'e ba oin duni karik, ne'e. Ne'e, ha'u, klaru, ha'u ko'alia kona-ba sira be uluk prezidente tiha ona, primeiru-ministru tiha ona, la'ós haluha ita-boot, ne'e. Portantu, ko'alia ba sira na'in-tolu ne'e. I tan mai hosi jerasaun foun ne'ebé ho ideias inovadoras karik, ne'e, dinamizmu, hanoin di'ak liután. Se ha'u bele akresenta buat ida-ne'e, señór Prezidente. Se ha'u bele akresenta lalais buat ida-ne'e. Sin, sin, faz favor. Tuir ha'u-nia haree, a nível político, konjugasaun de lideransa 75 ho tan Taur Matan Ruak, ha'u-nia hanoin konjugasaun ida ke di'ak, maibé tenke ekipa téknika ida forte, ekipa téknika ida forte para atu bele fó suporte ba implementasaun. Ha'u-nia esperiénsia durante os últimos 2 anos, ita bele polítika ne'ebé di'ak, planu estratéjiku ne'ebé di'ak, maibé kuandu ekipa téknika la forte para transfere polítikas ou ideias sira-ne'e ba realidade, se ita la iha jestores a nível médiu, ne'ebé bele halo ligasaun entre polítika ho implementasaun realidade, vai ser muito difícil. I ha'u-nia hanoin, iha ne'e maka kontribuisaun jerasaun mais nova bele kontribui di'ak liu iha área ida-ne'e. Oinsá transfere linhas orientadoras, grandes políticas em gestão prática, hodi nune'e bele hamosu realidade konkreta em resultados. I, klaru, ita haree tuur iha Palásiu Nicolau Lobato, iha Aitarak Laran, prezidente foun, Francisco Lú-Olo Guterres. Ema ida ke hotu-hotu mós koñese, simples, 24 anos iha ai-laran, nia jerasaun Taur Matan Ruak nian, hanoin jerasaun ita-boot sira-nian, ho simplisidade, ho pasiénsia, forsa vontade, fila ba Fakuldade de Direitu, ne'e, halo kursu Direitu ho alta klasifikasaun. Ita haree, ita foin daudaun ko'alia, maun-boot Xanana, maun-boot Mari Alkatiri, agora Taur Matan Ruak, atu tenta ba Parlamentu, ba Ezekutivu. Entaun, sira na'in-haat ne'e, ho ida iha órgaun konstitusionál, soberania Prezidente da Repúblika, komplementa di'ak Prezidente Lú-Olo, ho nia kalma, nia serenidade, bele sai hanesan ponte ida ke di'ak liután, i dala ruma tenke ser árbitru, ne'e? I, portantu, ha'u hanoin tinan 5 mai ne'e, kondisaun di'ak tebetebes. Ita hein eleisaun iha dia 22 de julho mai ne'e. Pergunta ida ba, dala ida tan ba ita-boot. Ita hatene ke buat rua ke importante tebes, ita ko'alia tiha ona ba kuadrus, ita ko'alia tiha ona, prontu, bele ko'alia kona-ba administrasaun públika. Problema boot iha terseiru mundu. Kuaze ke la iha país ida terseiru mundu ke rezolve problema ida-ne'e. Ne'e administrasaun públika. Índia konsege halo bomba atómika, aeronave ba Marte, sira tama ona space engineering. Rai sira be terseiru mundu ne'e ke iha sientista ohin, mas nunka konsege rezolve administrasaun públika. La iha ida. Se ita-boot sira koñese karik ida, favór hatete ba ha'u, ha'u hakarak bá haree estuda. I oinsá mak ita bele, tanba ita hatete ne'e, se governu bele iha vizaun, primeiru-ministru bele fantástiku. Se la iha administrasaun públika ida ke kompetente, estilu hanesan Singapura nian, ka rai hanesan Austrália nian, ka ou Inglaterra nian, tá, primeiru, oinsá mak tantu governu foun mai ne'e, se ita-boot sira bá governu, oinsá mak bele rezolve ida-ne'e. Funsionáriu barak tebetebes, kuaze ke ita hanesan uluk iha tempu, iha Boutros Boutros-Ghali, sekretáriu-jerál ONU nian, iha Nova York, jornalista husu ba nia: Ema na'in hira mak servisu iha Nasoins Unidas? Ema ne'e hakarak funsionáriu hira? Nia resposta, 10%. 10%. Nia goza, ne'e? 10% mak servisu. Hira mak servisu iha burokrasia Timor nian? Ita hatene 30 mil, mas ne'e la'ós númeru ke agora. Hira mak servisu duni? La'ós hira mak bá, hira bá, simu osan, hira mak, problema ida-ne'e. Atu rezolve ne'e oinsá? Ida. Segunda, última pergunta ba ita. Tinan rua nia laran ita iha governu ida-ne'e. Benefisia ka la benefisia Fretilin? Iha kampaña agora daudaun ne'e ita haree, se tempu be ita iha governasaun ne'e, fó benefísiu polítiku ruma ka ita sofre ho ida-ne'e? Lakon votus balun tanba ida-ne'e. Ha'u responde uluk ida administrasaun públika nian. Ha'u-nia hanoin, nos próximos 5 anos, ita tenke halo reforma boot iha administrasaun públika. Reforma no sentido de introdús méritu ho kualidade de servisu di'ak liután. I presiza muita korajen também. Tanba saida, tanba iha tinan 10 ikus ne'e, ita loke tiha ona dalan ba insentiva mediokridade em vez de insentiva méritu. I sestu governu konstitusionál hahú halo ona buat ruma, reforma administrasaun públika nian, doutór Dionísio maka lidera prosesu ida-ne'e, hanesan ministru koordenadór, introdús ona buat lubuk ida, maibé se ita hakarak administrasaun públika ne'e atu di'ak duni tenke iha desizoens radikais balu. Partikularmente, tenke rasionaliza funsionalizmu públiku i tenke mellora sira-nia benefísius, la'ós de'it remuneratórius, mas ho tan buat sira seluk, para bele servisu de uma forma mais eficiente. Ha'u-nia impresaun, seidauk ho baze ba dadus empírikus, ha'u-nia impresaun katak másimu 50% da função pública mak funsiona. Restu ne'e, na saida, está aí a mais. Entaun, presiza korajen ida para foti desizaun ida-ne'e. I ne'e ha'u-nia hanoin signifika mós katak presiza iha lejitimidade polítika forte para depois atu foti desizaun ne'e, tanto a nível do Parlamento como a nível do Governo. I ha'u aproveita atu hatete mós katak governu koligasaun nia frakeza ida mak ne'e, atu foti desizaun sira hanesan ne'e susar uitoan. Mas realidade ita-nian mak hanesan ne'e. I ha'u mós hakarak atu partilla katak um dos aspectos negativos de um governo de coligação, ou saida mak agora akontese ne'e, é um governo de acordo de incidência parlamentar. Portanto, iha Parlamentu mak apoia malu, mas governu la'ós koligasaun, ne'e? Entaun, tantu akordu insidénsia parlamentár como governu de koligasaun, nia frakeza ida mak ne'e. Partidu ne'ebé lidera governu, ou ema ida ne'ebé lidera governu, iha kazu ha'u-nian, atu impoin regras do jogo com alguma asertividade, susar uitoan tanba hanesan koligasaun ne'e iha intereses polítikus iha laran. Entaun, ba funsaun públika ne'e, tuir ha'u-nia haree, ou tenke iha unanimidade ida forte iha Parlamentu, ho mós governu atu foti desizaun radikál, ke tenke reduzir mesmu, introdús méritu iha prosesu rekrutamentu, iha prosesu avaliasaun, hodi nune'e ita bele, nos próximos 5 anos ne'e, reforsa administrasaun públika. Ha'u fó oportunidade ba Doutór Dionísio Babo ko'alia ba ida-ne'e, tanba ita-nia área, kona-ba administrasaun públika, ita hakarak hatete buat ruma, depois ha'u halo pergunta ida ba ita-boot sira hotu. Bem, obrigadu, Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, na kualidade komu teknokrata ida, i mós polítiku, ha'u-nia lori anin ida foun tebetebes mai iha sestu governu. Liuliu em termos de komunikasaun ne'ebé maka ami iha. I sente à vontade liu atu espresa i mós konkorda, ou às vezes diskute, i liuliu husu opiniaun, para bele dezenvolve saida mak di'ak liu. Quer dizer, iha kuartu governu AMP, ne'ebé ha'u la'o iha ne'ebá, sira hahú tiha prosesu lubuk ida, maibé liuliu iha administrasaun públika, é só ke la koordena halo didi'ak, i buat sira-ne'e hanesan sketches. Entaun, por ezemplu, estabelesimentu Komisaun Funsaun Públika ne'ebé mai hodi introdús reforma inisiál ba iha funsaun públika, funsionalizmu públiku. Liu tanba se ita haree ba kotuk, señór moderadór, rekrutamentu ne'ebé mak hala'o iha tempu UNTAET ne'e, ba funsionalizmu públiku ne'e, bolu malu de'it. La'ós liuhusi prosesu ne'ebé apropriadu, ho baze ba méritu. Iha sestu governu ne'e ami tenta atu introdús buat foun. Primeiru, depois de diskusaun lubuk ida, ami hotu konkorda katak ami aposta iha buat haat. Primeiru iha profisionalizasaun. Ba ne'ebé mak iha ona, ne'ebé liuhusi Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé señór Primeiru-Ministru maka lidera. Segundu, aposta iha formasaun. Ne'ebé ita tau fó konfiansa ba INAP, Institutu Nasionál Administrasaun Públika, ne'ebé iha Portugal mós iha INA, Indonézia mós iha, iha fatin hotu-hotu, ne'ebé asegura kontinuidade de formasaun. I depois, ba iha Inspesaun Jerál do Estadu ida ne'ebé efetivu atu bele kontrola jestaun da administrasaun públika. I ida mais importante é oinsá mak aposta iha fortalesimentu institusionál liu ba instituisoens ne'ebé maka durante ne'e mosu ona. Entaun, buat haat ne'e konjuga hamutuk hodi aumenta tan ba instituisoens ne'ebé maka kuartu governu, kintu governu, sestu governu estabelese ona atu fó nia énfaze ba iha buat ida good governance. Estabelesimentu governu ida-ne'e, governu ida ne'ebé maka ha'u-nia konsege estabelese instituisoens barak liu ba halo kontrolu ba jestaun. É só ke efetividade hanesan ohin señór ministru dehan katak se la iha kuadru médiu ida ne'ebé importante, ne'ebé di'ak atu bele asegura desizoens polítikas sira-ne'e, ita presiza duni iha desizaun radikál. Por ezemplu, hanesan kestaun korrupsaun europeu ohin hatete. Ita iha KAK, ita iha Procuradoria Jerál da Repúblika, ita iha, até ita iha Câmara de Contas, ita iha Unidade de Informação Financeira. Ita kontrola kualkér tranzasaun de diñeiru tama sai. I tanba ne'e ema barak agora akuzadu. ita iha sosiedade sivíl ne'ebé forte, parlamentu ne'ebé, i média ne'ebé até ko'alia fó mais para além. Por isso, agora, iha parte haat ne'e, ita iha aposta iha pilár haat ne'e importante tanba saida. Tanba primeiru, diagnóstiku ne'ebé maka husi parte Sekretáriu Estadu Formasaun Institusionál, Fortalesimentu Institusionál halo, hatudu katak ho númeru ida ohin ita iha funsionalizmu públiku, ita iha buat rua. Primeiru, produtividade institusionál ne'e baixu tebes. Segundu, kualidade de prestasaun de servisu ne'e mós sei baixu. Tanba ne'e maka aposta tebes iha buat haat ne'e. Primeiru, formasaun. Segundu, ho tan apoiu de Fundu de Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ne'ebé ita agora halo daudaun para aposta iha rekursus umanus ne'e. Tanba husi 30 mil, roughly, númeru ne'ebé mak iha, por volta só 10 mil mak iha edukasaun tersiária. I depois, ohin dehan, señór Primeiru-Ministru hatete katak 50% mak fó servisu másimu. Entaun, ita tenke aposta tebetebes iha área rekursus umanus. Entaun, formasaun kontínua ne'e ida. I depois, se halo mudansa radikál, liuliu ba iha rekrutamentu, ne'e mós tenke hola. Mas, i ao mesmo tempo, kontinua aposta nafatin iha, primeiru, kontrolu ne'ebé la'o hanesan agora daudaun ne'e, i ao mesmo tempo mós tenke tau nafatin atensaun maka'as ba iha área, liuliu profisionalizasaun, para hodi bele insentiva ita-nia funsionalizmu públiku atu fó servisu ida di'ak liu. Ita halo intervalu oan ida tan, depois ita fila, mas kuandu ita fila, ha'u sei halo koloka kestaun ida ba ita-boot na'in-haat. I ne'e kona-ba Ami bele komentáriu lai ba ohin sira na'in-rua nia. Kona-ba funsionáriu públiku. Kuandu ita hahú, ita bele komentáriu primeiru ba sira, entaun tempu ita bele prepara han, mais komentáriu, depois ita, kuandu hahú, tema ida ha'u hakarak tau ba ita-boot sira na'in-haat, ha'u lakohi hatete agora, mas tema ida ke delikadu i ke ko'alia dala barak ona iha ita-nia sosiedade. Telespetadores GMN ne'ebé namkari iha Timor-Leste, iha mundu tomak, kontinua akompaña nafatin diálogu ida-ne'e. Tuur hakmatek, deskansa minutu oan ruma, ita fila mai iha minutu 5 nia laran, i ita remata ho diálogu ida-ne'e. Obrigadu ba ita-boot sira hotu-hotu nia tempu, i iha minutu 5 nia laran, ita fila mai. Telespetadores GMN, namkari iha Timor-Leste tomak, iha Indonézia, iha Malázia, Filipinas, iha Austrália, iha Inglaterra, Portugal, iha rai ne'ebé-ne'ebé, ne'ebé akompaña diálogu ida-ne'e, debate ida-ne'e, benvindu fila fali mai estúdiu GMN iha Dili. Wainhira ita remata última parte ne'e, i antes de tama ba tema foun ida, i tema ikus, ha'u hakarak fó oportunidade ba Enjeñeiru Mariano Sabino ho Doutór Fidelis para komenta kona-ba pontu ikus ne'e, ita ko'alia kona-ba administrasaun públika. Ita-nia. Ya, primeiru, hanoin, Timor hanesan nasaun ki'ik, ita bele moderniza liután administrasaun públika, bele hamenus ema servisu iha administrasaun públika. Maibé, prosesu durante ne'e, ne'e aprosimasaun ida ou jestaun ida ne'ebé mak pós-konflitu. Pós-konflitu ne'ebé mak ita iha, úniku agora daudaun ne'e, só governu mak fó servisu ema barak liu. Kuandu ita hakarak halo reforma, aposta reforma ne'e iha 2004 kedan. Ou iha kuatru governu konstitusionál kedan. Iha MP kedan. Aposta para atu reforma. Mas kuandu ita hamenus, tan ne'e mak ita tenke dinamiza i mós tenke diversifika servisu balun ne'ebé mak kuandu ita hamenus iha ne'ebá, sira bá servisu. Por ezemplu, hanesan ita agora iha setór públiku ne'ebé mak ita tenke dezenvolve maka'as liután ba oin, para depois hamenus iha ne'ebá ita bele hatama ona. Porque atu rai ki'ik ne'e atu hanesan, atu moderniza jestaun, moderniza funsaun públiku, ita bele utiliza hanesan e-government, ne'e hamenus ona ema nia servisu lubuk ida. Por ezemplu, halo relatóriu, lalika halo livru ida boboot, relatóriu simples sira ne'ebé maka tuir kualitativu ho kuantitativu ne'ebé maka bele halo. I la presiza ema barak. Ne'e fasil. Mas agora, saida maka ita-nia aprosimasaun ne'e maka la'ós hanesan Singapura ka ou rai seluk ne'ebé maka ita atu halo reforma ne'e, tanba ita administrasaun ladún funsiona i ema barak iha laran ne'ebá, ita presiza hamenus. Kuandu e-government la'o, ne'e automatikamente sei hamenus ema barak. Maibé problema ne'ebé mak ita iha, é kuandu ita hamenus iha ne'ebá, ema barak sei la servisu. Kuandu ema barak sai husi servisu ne'e, ema ida agora daudaun ne'e responsabiliza iha ema barak iha uma laran. Entaun, saida mak ita tenke halo, é tenke planeadu i integradu. Kuandu ita reforma iha parte ne'e, mas ita iha kampu seluk ne'ebé mak iha ona para ema sira-ne'e bá tama iha ne'e, tama iha ne'e. Ha'u hanoin prosesu sira ne'ebé mak mai. Ida seluk mak ida-ne'e. Labele politiza funsaun públiku. Tanba buat ida ne'ebé mak durante ne'e la'o ne'e, politizasaun ba funsaun públiku. Ne'ebé antigamente husi kedan Fretilin sai mai. I buat kuandu ida-ne'e la'o, ne'e maka impakta mós, satan mós ba iha reforma ne'ebé maka la'o iha ne'ebá. Agora, funsaun públiku ne'ebé ke ita harii, ne'e mós para atu loloos ne'e para atu labele politiza. Mas dala ruma ita tanba hili husi Parlamentu Nasionál, ne'e mós dala ruma iha problema ne'ebá. Entaun, ba PD nia hanoin katak ita presiza reforma ne'e hotu, mas ita mós haree, ida ita tenke iha alternativu, tanba ema funsionáriu úniku se be governu mak fó servisu ema barak liu iha Timor. La iha setór privadu ida, la iha setór públiku ida, ne'ebé maka bele loke mós kampu ne'ebé boot liu. Entaun ita tenke reforma ho kuidadu, ho didi'ak para labele hamosu fali problema sosiál seluk. Ida fali, maka ita tenke, partidu hotu-hotu tenke iha komitmentu, labele halo politizasaun iha, liuliu iha funsaun públiku. I ema sira ne'ebé mak ita hili, bele hili parlamentu, mas kuandu asume kargu ne'ebá, la iha responsabilidade ida, ou la iha tusan ida fali, husi partidu ne'ebé maka hili nia ne'e tuur iha ne'ebá. Labele sente dehan nia husi partidu ida ne'ebé nia defende ne'ebá. La'ós de'it iha funsaun públika. Instituisaun Estadu sira-ne'e ne'e, kuandu eleitu ema ba iha ne'ebá, nia bá kaer kargu ne'e profisionál, i tuir mandatu ne'ebé maka lei ne'ebé ke regula instituisaun ne'e. Nia kaer ida-ne'e de'it. Labele iha sente katak nia debe ho partidu ne'ebé maka tau nia iha ne'ebá. Ida-ne'e importante ba oin. Entaun, atu hadi'a birokrasia, hadi'a ida-ne'e, ne'e ha'u hanoin dalan se ita agora tama ona iha modernizasaun ne'e fasil hela kuandu ita tama e-government. Mas kuandu hamenus ema, ita tenke iha kampu para labele iha aspetu sosiál seluk ne'ebé ke mosu. Doutór Fidelis, ita-nia oportunidade. Ha'u hanoin bele hela. Prinsipalmente tanba wainhira hanesan ohin ita disi ita ko'alia tiha ona. Problema prinsipál, problema intervensaun polítika. Intervensaun polítika ne'e, liuliu ha'u hanoin iha governantes iha partidu sira ke durante ne'e ukun ona, até insentiva atu hatama ema husi partidu hanesan, até politiza tiha servisus ke lori servisu hakbesik ba iha ita-nia populasaun. Entaun, partidu polítiku sira iha responsabilidade i tenke asume duni responsabilidade loloos para ita lalika halo diskursu de'it, maibé ita hatene katak ida-ne'e problema ida ke ita pratika ona, ita sei kontinua nafatin até agora pratika. Reforma funsionáriu iha administrasaun públika, ita bele halo tanba saida? Tanba prátika até agora, diretór ida hatama nia família, xefe departamentu ida hatama nia primu, nia tia, wainhira ema ida mate hotu-hotu lutu. Tanba no fim deskobre, afinál sira-ne'e maun-alin hotu. Realidade mak ne'e. Realidade maka funsionárius barak liu maka ita rekruta ne'e nivel 2. Tanba saida level 1, level 2? Tanba sira-ne'e mai husi kazuais. Kazuais sira-ne'e kontratadus, ke devia iha tempu ne'e badak, temporáriu de'it. Maibé kontinua, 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 depois wainhira no fim governu la iha ona opsaun, maibé naturaliza tiha, regulariza tiha sira-nia situasaun. Sé mak hun ba ida-ne'e? Hun ba ida-ne'e funsionáriu sira. Entaun, funsionárius ke kaer kargu xefia. Iha ne'ebá la iha avaliasaun ida ke loos, la iha termus de referénsia. TOR kuaze la iha. Avaliasaun hotu-hotu ne'e kuaze excelente. Atu sai muito bom, mós susar. I hotu-hotu ne'e hanesan ohin dehan ne'e, mediocre. La iha ida mak di'ak tanba hotu-hotu mai muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Ser la bom ne'e presiza milagre, presiza intervensaun divina. Tanba se lae, susar. Tanba prátika mak hanesan ne'e. Entaun, ita bele halo reforma, ita hahú ho buat ki'ik. Hahú ho harii uluk termus referénsias. Harii uluk avaliasaun ida ne'ebé loloos. Harii rekrutamentu ida ne'ebé loloos. I ita tenke redús, kuandu ita ko'alia intervensaun polítika, problema mak ne'e, xefe departamentu ida hatene dehan nia diretór, hatama diretór nia maluk. Diretór hatene katak diretór jerál, hatama diretór jerál nia primu. Diretór jerál hatene katak seu ministru, hatama ministru nia alin. Problema mak ida-ne'e. Entaun, hotu-hotu, ita kesi malu tiha, iha kumplisidade ida ke só halo mate Estadu i halakon tiha konfiansa i lejitimidade Estadu nian perante o povu. Entaun, ita, no fim, ita kria mákina ida ho 34.500 resin, ne'e ba funsionárius rejistadu. Ida kazuais sira-ne'e, ita sei lalika ko'alia tanba ha'u fiar katak ne'e 40 mil resin. I balu siluman, siluman quer dizer balu ita fantasy, ne'e la eziste. Ghost civil servants. Sira-ne'e balu la to'o 50 resin karik. Mate klamar. Mate klamar. Deskulpa, mate klamar. Funsionáriu mate klamar. Funsionáriu mate klamar mós barak. Entaun, saida mak ita tenke halo? Ha'u fiar nafatin nia vontade polítika, maibé hanesan ha'u fiar. Hanesan ohin temi dehan ita presiza mudansa radikál. Mas mudansa radikál ne'e hahú ho saida? Avaliasaun, hahú ho fó tan podér ba, la'ós de'it ba funsaun públika, maibé ba mós ministériu kompetente, para atu halo, atu fó punisaun wainhira funsionáriu ida komete atus indisiplinárius. Ok, ha'u. Problema ke funsionalizmu públiku, wainhira diretór ida atu fó bom ba ninia funsionáriu ida, nia dehan ita-boot la manda ha'u. Funsionalizmu públiku manda ha'u. Entaun presiza hadi'a ida-ne'e. Entaun, parte governu, parte primeiru, deskulpa, primeiru-ministru tenke halo saida? Kontrola liután komisáriu sira i prezidente funsaun públiku nian para bele iha, ha'u hatene ne'e, ita kestaun independénsia do funsionalizmu públiku, mas ita bele halo. Para atu halo ida-ne'e, governu tenke kontrola di'ak liután ba funsionalizmu públiku. Se lae, labele ba oin. Ha'u haree katak doutór Diniz Babo ladún konkorda ho buat ne'ebé ita ko'alia ne'e. Kestaun sira-ne'e mak kestaun ne'ebé mak diagnóstiku ne'e ha'u dehan ne'e, halo tiha tiha ona. I governu ne'e aposta iha kestaun ida-ne'e. Por ezemplu, agora aprosimasaun ne'e integradu, la'ós halo ki'ikoan-ki'ikoan. Mas ita temi daudaun ne'e. Por ezemplu, agora daudaun ne'e, INAP hahú ona kursu de lideransa ne'ebé husi nivel júnior, médiu, senior, até ezekutivu, para depois orsida, i INAP halo, i ao mesmo tempo Komisaun da Funsaun Públika, liuhusi dekretu do governu ida ne'ebé aprova tiha ona 37, se não me engano, señór Primeiru-Ministru, ne'e fó ona dalan para kualkér kargu de xefia iha futuru tenke pasa kursu lideransa ne'e iha INAP. I depois, ida-ne'e mak hela akreditasaun para bele preenxe kargu sira-ne'e futuru. Ida-ne'e para ita redús tiha husi politizasaun ne'ebé mak ohin temi ne'e. Buat ne'e la'o tiha ona. Komisaun da Funsaun Públika halo tiha servisu lubuk ida, liuliu ba iha fó insentivu hodi aumenta sira-nia remunerasaun. I depois, até halo, em termos de rekrutamentu, ne'ebé aposta tebes iha méritu, para além de liuhusi rekrutamentu internál públiku, bele liu mós husi aprosimasaun ne'ebé sira bolu, husi liur, ema husi liur ne'ebé ita bele, ha'u haluha tiha termu ne'e. Para bele iha ho termu kontratu sertu ida, hodi okupa kargu, kazu nia iha kapasidade atu bele halo servisu, dezempeña servisu ne'e iha funsaun públika. Ida-ne'e loke hotu tiha ona. Ne'ebé agora daudaun ne'e ita aposta maka'as tebes iha, primeiru depolitizasaun, depois simplifikasaun, i depois iha señór Primeiru-Ministru nia office rasik, agora komesa ona prosesu e-government. E-government komesa tiha ona. Ita agora faz parte husi komunidade e-government CPLP nian. Ita haruka ita-nia buat tiha ona, ita komesa atu simplifika servisus birokrasia ne'e iha ne'ebá, e ao mesmo tempo depolitiza mákina do Estadu ne'ebé maka durante ne'e iha persepsaun negativu tebetebes. Ne'e ita halo tiha ona, ne'ebé ha'u hanoin, ne'e tanba ne'e mak ami hanoin katak ita presiza iha konsensu polítiku. Iha konsensu polítiku entre kualkér forsa polítika ne'ebé aban-bainrua mai, nia tenke kontinua prosesu ne'e. Nia labele mai introdús fali buat ida foun tebetebes, ne'ebé bele magoa fila fali prosesu ne'ebé mak prepara tiha ona. Ha'u halo follow up ba ita-nia intervensaun, ita-nia. Wainhira ha'u iha prezidénsia, ha'u iha funsionárius permanente, temporáriu, 100 resin. Ha'u rona ke Prezidente Taur, agora prezidente PLP, rekruta ema 200 resin, agora funsionáriu 300 resin. Favór bele esplika ida-ne'e. Wainhira ha'u iha Prezidente Taur tama, ha'u hala'o knaar hanesan xefe da Casa Civil. Wainhira ami tama primeiru, iha opsaun ida, ke ida mak atu hasai hotu kazuais sira. Atu hasai hotu funsionáriu sira ke la'ós funsionáriu públiku. Maibé tanba konsidera katak, maibé tanba faktu ida katak ita-nia governu só bele kria de'it 400 vagas kada tinan, inkapás, labele kria oportunidade de servisu ba maioria de timoroan. Entaun ami lenient, ami konsidera katak, ok, i faktu mak ne'e ita iha populasaun ke maioria la iha empregu, entaun ita iha realidade ida ke ita tenke hasai 100 resin. Ke uluk hetan avaliasaun, ou maioria la hetan avaliasaun. Sira iha ne'ebá de'it, sira kontratadu, sira kontinua husi maun Xanana nian, mai ita-nia tempu, sira kontinua de'it, sira balu ke iha ne'ebá, maibé la presta servisu, Tapi ita-boot sira halo avaliasaun. Ami, avaliasaun internu. Ami foti hotu tiha sira-nia naran, sira-nia dadus, ami fó fali, halo fali desizaun ida, fó oportunidade ba treinamentu ba fulan 6, depois no fim halo fali tiha avaliasaun, depois de avaliasaun mak loke prosesu regularizasaun. Quer dizer, sira bele kompete fali ba kargus, ba kompetisaun interna, para sira bele kompete iha laran, i balu kompete ba instituisaun Estadu sira seluk. Tanba la justu, ha'u konkorda katak la justu ita despaxa de'it, wainhira ita tama nein iha informasaun konkreta kona-ba ema nia dezempeñu. Halo nusá mak ami bele halo desizaun administrativa ida, wainhira la iha database ida ou informasaun ida kona-ba sira-nia dezempeñu husi anteriór to'o wainhira ami tama. Entaun, o que que ami, saida ami tenke halo? Ita seidauk ami halo avaliasaun ba ida. Esclarece didi'ak ida-ne'e, ha'u-nia tempu, cento e tal funcionários. Ita-boot sira-nia tempu, kuaze 400. 200 resin, 300 resin ke hatama foun. Presiza ka la presiza? Hatama de'it tanba empregu iha Timor la iha, entaun prontu, Prezidente da Repúblika sai hanesan asisténsia sosiál ida. Buat ne'ebé mak ami lori, traballadores sira ke ami, deskulpa, funsionárius ke ami lori, ami lori iha termus de kontratu temporáriu. Sira hala'o servisu ke lalais, presiza ho lalais, maka apoiu lojístika, apoiu protokolu, i apoiu motoristas, i apoiu sira ki'ik ke ami presiza. Maibé sira-ne'e, wainhira ami tama, Señór Prezidente Matan-Ruak dehan kedan, sira só tama durante mandatu de'it. Wainhira mandatu hotu, iha dia 19 de maio, sira-nia kontratu hotu kaduka. Entaun, durante tinan hirak ne'e ami prepara hotu sira, fó treinamentu hotu sira, katak sira hatene dehan ita servisu ba órgaun de Estadu, ita la iha entitlement, ita la iha, ita labele dehan Estadu mak tenke fó servisu ba ita. Entaun, depende, wainhira Estadu presiza ita-nia servisu, Estadu mós iha devér atu fó protesaun ne'ebé di'ak ba bem-estar funsionárius nian i aumenta sira-nia skill para kondutór ida bele sa'e ba funsionáriu ida. Ha'u hanesan hahú kondutór, i Señór Matan-Ruak mós hahú, prinsipalmente ami-nia líder, prezidente, entaun, nia rasik uluk funsionáriu ida i servisu iha otél, ke husi ne'ebá mak nia sa'e, husi soldadu mak sa'e. Entaun, ami komprende, i nia prinsipalmente nia komprende katak ita tenke fó oportunidade ba traballadór, para ida-idak bele aumenta ao longo de vida, bele sai boot liu i bele full, bele aumenta i bele maksimiza ninia potensiál kompleta. Ok. Obrigadu. Mariano Sabino, ha'u dala ida tan, kuandu ha'u rona ita ko'alia ne'e, ko'alia ne'e furak loos. Ita hatete, ita temi liafuan despolitizasaun ne'e dala hira loos. Ita foin daudaun ko'alia. Maibé uluk kuandu ita ministru, Agrikultura ha'u rona, ema keixa barak. Tratór, hand tractor, buat ne'e fahe de'it ba PD sira. Iha Oekusi, iha Natarbora, ne'e loos ka lae? Ya, ha'u hanoin ne'e kampaña baratu ne'ebé maka partidu sira halo, tanba hanesan ne'e. Ami uluk votus ne'e ki'ik iha Baucau. Tratór ne'e barak liu iha Baucau, tanba natar ne'e hektare boot liu ne'e Baucau. Depois mak tuir Maliana, Bobonaro. Agora, balu foin daudauk ha'u rona kampaña dehan, ema iha foho leten hodi fali tratór ba iha foho leten, tanba nia iha foho leten mós simu. Ema la koñese, ema la koñese ema halo natar ne'e. Ema ne'ebé halo natar iha rai tetuk ne'e mai husi foho leten. Kuandu natar ne'ebé mak iha Oekusi ne'e, ema foho leten mak mai halo. Rai-na'in ne'e la halo ida. Iha Manatuto mós hanesan. Ema ne'ebé halo natar iha Manatuto ne'e, la'ós rai-na'in mak halo. Ema mai servisu i depois sira fahe ba rua. Kuandu ha'u ministru, ha'u troka karau ba tratór. Entaun ha'u fasilita ema servisu la'ós fó ba rai-na'in. Mas kuandu rai-na'in mak hadau dehan ó lalika servisu ona, entaun ó mak hetan fali tratór, ha'u maksud ami tuir para rezolve. Tanba ne'e mak dala ruma líder sira halo kampaña ida-ne'e, mas la koñese agrikultór ne'e. Tanba sira la halo natar ida. Ha'u halo natar, ha'u hatene. Kuandu ha'u ki'ik, ha'u halo natar, ha'u hatene. Dala ruma la'ós ita-nia rai, ita halo, i depois ita fahe. Mas ha'u fasilita la'ós ba fó ba rai-na'in. Ha'u fasilita ema ne'ebé ke servisu natar laran. Tanba ema iha natar laran mak ninia naran ne'e rekolla, halo proposta para fó tratór ba sira. Uluk ha'u-nia hanoin katak tratór ne'e atu konsentra iha sentru produsaun sira. La'ós atu fahe. Maibé tanba iha orsamentu jerál la aprova ba sentru formasaun, sentru produsaun, dalan maka tenke fahe. Ida-ne'e mak ha'u dehan programa iha partidu uluk kuandu iha PD kuandu hanoin iha programa, kompromisu eleitorál ne'e, la'ós atu fahe. Ne'e atu tau iha natar, sentru produsaun iha fatin ne'ebé mak iha, tratór iha ne'ebá, tékniku iha ne'ebá, tratorista iha ne'ebá, estensionista iha ne'ebá. Para i depois movimenta produsaun. Saida mak ita presiza halo, EB, barrajen, la'ós de'it irrigasaun. Entaun, sá mak la halo? Ha'u proposta tama, mas tempu ne'e prioridade, kuandu haree husi prioridade, infraestrutura setór agríkola, sei ba de'it ba irrigasaun, la'ós ba barrajen. Barrajen ninia estudu iha uluk ami aprezenta ba ona, i ikus liu aprezenta duni hanesan Mota Tono mós, iha planu ne'e atu halo barrajen ba futuru. Mas tanba ita osan labele ba lai barrajen, ita fasilita uluk ba iha infraestrutura. Liuliu infraestrutura estrada ne'e prinsipál, eletrisidade prinsipál, entaun sira han osan barak liuliu. Tanba iha kategoria rua, ida infraestrutura, ministériu seluk, ida infraestrutura husi Obras Públikas nian. Agora, ida fali setór agríkola ne'ebé ke fó prioridade, dala ruma liuliu ba fasilita setór agríkola produsaun nian. Mas infraestrutura depende aprova iha Konsellu Ministru. Pergunta ikus ida, ita bele hanoin, telespetadór sira bele hanoin hanesan pesoál ida, mas lae, tanba ne'e iha domíniu públiku, ne'e? I ohin ita ko'alia kona-ba korrupsaun, ba investigasaun. Iha ita-nia kazu pesoál, ne'e, Tribunál de Kontas halo relatóriu ida, akuzasoens oioin, ne'e, fallansu oioin. Oportunidade ba ita para esplika, esklarese ida-ne'e. Ya, ha'u hanoin loos duni katak ida-idak nia funsaun para halo servisu. Tribunál de Kontas ne'e la'ós tribunál, mas nia atu korrije governu ne'e iha prosesu konstrusaun Estadu. Entaun, tuir loloos, ha'u tenke iha governu, ha'u ministru, maka korrije para ha'u hadi'a. Por ezemplu, dala uma ne'e halo ho sira tau relatóriu, por ezemplu, uma ne'e iha dezeñu ka lae. La iha dezeñu labele aprova iha saida tanba infraestrutura hotu-hotu tenke iha dezeñu, ó tau iha ne'ebá dezeñu mak foin bele aprova iha ADN. Kuandu ADN aprova dezeñu iha ona, foin mak bele bá iha Konsellu Ministru para aprova para liu. Maibé sasán ne'e ha'u komprende iha situasaun ida ne'ebé mak kada instituisaun ita forma i depois dala ruma sira foti husi dadus seluk, maibé dadus seluk baru dala ruma sira la haree. Entaun, buat hotu-hotu ne'ebé mak uluk, ha'u koopera, hatán buat hotu-hotu, haree buat hotu-hotu, i tan ne'e maka buat hotu-hotu ne'e la'o ho di'ak. Atu esklarese tiha ona. La iha buat ruma ke saida ne'ebá. Iha buat balu ne'ebé maka liga balu funsionáriu, liga ba funsionáriu. Por ezemplu, iha sosa karau nian, ne'e maka prosesu ne'ebé maka la'o hela ne'ebá. Mas ne'e la'ós problema mós, la'ós dehan funsionáriu ne'e sala ka ou foti osan, lae. Maibé tanba prosesu ne'e liga ba Austrália. Wainhira kuandu karau para iha Darwin, iha diretór ida deklara katak hahán karau ne'e la iha, mas karau ne'e prosesu ne'e preparasaun kuda ai-han ne'e iha tiha ona. Kuandu deklarasaun ida-ne'e, Austrália foti ida-ne'e katak karau labele mai. Devia tenke halo deklarasaun, governu tenke halo deklarasaun katak lae, ami preparadu para mai, porque lei Austrália ne'e proteje mós animál. Entaun, sasán sira hanesan ne'e, maibé ha'u komprende katak iha kontestu, iha prosesu saida ne'e, instituisaun ida-idak funsiona, maibé ita tenke tau loos i konsidera iha prosesu konstrusaun Estadu ne'e. Katak ida-idak la'o hanesan ne'e. I ba ha'u nu'udar ministru tenke foti desizaun. Ita labele ministru ida ne'ebé mak hein tanba risku, ita labele halo foti desizaun. Tratór, ha'u propoin duni atu halo desizaun tanba tempu ona para troka be katana, troka be ai-suak ba tratór. Ne'e buat ida simples, tanba Indonézia mós fó tratór tiha ona. La'ós foin ita ukun-an mak fó tratór. Loos duni katak tenke halo jestaun, tenke halo manutensaun. Ne'e planu integradu ida, o la iha hola pradu mós tenke iha manutensaun, hola kareta di'ak mós tenke iha manutensaun. Problema ne'e mak tenke planeadu i tenke integradu. Sasán ne'ebé setór agríkola ne'e, oioin, sanak oioin ne'ebé mak fó influénsia ba iha produsaun. Kuandu produsaun iha mós tenke iha merkadu para, iha tenke sosa fali para ba iha merkadu. Entaun, sasán sira-ne'e hotu integradu. Ne'ebé ha'u, mas ha'u ba ho buat sira ne'ebé mak liu, ne'e halo tasak liután haree para depois foti desizaun ho hatene katak desizaun lubuk ida bele iha risku. Doutór Rui Araújo, ita médiku, uluk Ministru Saúde, agora Primeiru-Ministru. Ha'u bá vizita ospitál dala barak. Dala uma família, dala uma ha'u rasik bá halo konsulta, dala uma ha'u rona ema ruma moras, ha'u bá. I kuandu ita bá ospitál ne'e, ita haree kondisaun ospitál ne'e. Tinan 15 liu tiha. Bilhões de bilhões ita gasta tiha ona. Ita hanoin saida, ospitál ne'e di'ak, funsionamentu, kuandu ita rona dala uma falta bee, bee la iha. Ekipamentu be halo tratamentu ba hemodiálise ne'e la funsiona. Ita iha mákina hemodiálise, ha'u hanoin ualu ka nune'e, balun la funsiona, rua ka tolu la funsiona. Tanbasá, ita hanoin nusá? Tanba setór ne'e importante, saúde ho edukasaun. Depois ita ko'alia kona-ba edukasaun. Resposta simples mak ne'e, problema de jestaun. Problema jestaun. Jestaun. Polítika, klaru, orsamentu la'ós esesivu, maibé iha orsamentu. Agora, sestu governu konstitusionál introdús tan ona jestaun autónoma iha finansas ospitais sira-nian hotu ona. Diresaun ospitál, estatutu ospitál nian ketak ona. I sira iha autonomia para atu jere rekursu sira ne'ebé iha. Maibé sei iha defisiénsias. Mas se iha autonomia finanseira, problema iha jestaun, depois iha tan autonomia finanseira, orsamentu transfere ba sira, não é? Sira jere sira-nia osan rasik. I rezolve problema má jestaun? Oinsá? La rezolve totalmente, maibé fó marjen de manobra ba jestores sira atu foti desizoens, porque durante ida-ne'e, ministériu mak halo mikrojestaun iha instituisaun sira. I ita labele kontinua hanesan ne'e. Instituisaun ida boot hanesan ospitál, por ezemplu, nia atu sosa ai-moruk ida, nia la presiza halo CPV ida ba to'o ministériu, mai to'o fali Ministériu das Finansas. I la jestór avansa. Sira-ne'e sé, jestaun, má jestaun, tinan sira-nia laran, jestór ne'e sé, sé mak haruka sira ba jestaun, halo jestaun ospitál ne'e? Iha defisiénsia de kompeténsias iha área ida-ne'e. Jestores sira barak ne'ebé agora asume responsabilidade iha ospitais, la'ós de'it Dili ninian, maibé iha ospitál sira seluk hotu, sira-nia abilitasaun tékniku akadémika ne'e mais hanesan profisionál de saúde. Maibé ho esperiénsia, ho tan kursus adisionais ruma, sira asume responsabilidade iha área jestaun. Ba oin presiza atu hadi'a iha área ida-ne'e. Ita tenke lori ona prátikas de jestaun privada tama ona iha instituisoens públikas sira-ne'e. Jestaun moderna agora iha administrasaun públika iha fatin barak hanesan ne'e. Lori prinsípius de jestaun privada tama ona ba instituisoens públikas sira, inklui mós iha ospitais sira. Ospitais modernus sira, por ezemplu, iha Singapura, iha Austrália, jestores sira-ne'e ema ne'ebé abilitadu akademikamente hanesan jestór, la'ós médiku ida ka la'ós enfermeiru ida mak halo fali jestaun. Maibé ita iha Timor, ouro da casa mak ne'e, ita uza ida-ne'e daudaun ona, i depois halo preparasaun ba oin. Ida-ne'e maka, tuir ha'u-nia haree, solusaun a médio e longo prazo. Maibé autonomia administrativa finanseira importante iha instituisoens sira hanesan ospitais. Mas iha tantu problema ida tan, ne'e, por ezemplu, buat balun ke ita haree ke simples. Ita bá ospitál haree kama sira, lensól sira, ke uluk mutin, agora malahok, agora metan. Ita haree falta de ijiene. Servisu limpeza ne'e la iha. Sé maka kontrola, superviziona ne'e? Tantu buat balun ke báziku, la presiza polítiku boboot, ne'e? Sin. I tanba sá mak ne'e? Tanba ne'e mak ha'u dehan jestaun. Porque jestaun ne'e é organizar, distribuir as tarefas, supervisionar, para servisu sira-ne'e bele la'o, ne'e? Agora, tanba sá mak to'o agora buat ne'e simples loos, ne'e? Sin, mas iha instituisoens sira hanesan ospitais sira-ne'e ne'e, enkuantu líder sira ne'ebé asume autoridade para halo jestaun ne'e, seidauk tama iha engrenajen halo didi'ak, porque ne'e presiza define sistemas i prosedimentus iha ospitál nia laran. Distribuisaun de tarefa tenke klaru. Ne'e komponente ida. Iha Ospitál Guido Valadares, por ezemplu, prosesu ida-ne'e hahú introdús ona, maibé kestaun de supervizaun ne'e importante tebetebes. Presiza iha ema ke supervizaun, iha ema ke foti medidas, liuliu iha unidade sira ki'ikoan sira-ne'e. I prosesu ida-ne'e presiza tempu. Ha'u sei ita-boot sira hakarak challenge, hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, bele haksoit, tama. Se lae ha'u muda ba tema ida fali ke edukasaun. Saúde, edukasaun, pilár rua boot tebes, ita hakarak ko'alia kona-ba. Kona-ba saúde. Faz favor. Ha'u-nia raan A B. Entaun ha'u fó raan ba ospitál. Maibé primeira vez ke ha'u ba ospitál, ha'u ta'uk atu fó raan, tanba enfermeiru la uza luvas, wainhira kaer ha'u. Entaun, ha'u ta'uk, iha momentu ne'ebá ha'u ta'uk, ha'u la hatene nia halo duni iha liman, la moos. Dezde ida-ne'e ha'u hanoin dala rua, se ha'u atu fila fali, se ha'u sei fila fali, fó ha'u-nia raan, tanba bele ariska ha'u-nia vida. Mas ha'u hanoin kestaun sira-ne'e hotu, fila ba ohin, pontu sira ke ohin ita ko'alia tiha ona. Ita presiza atu para tolera malu. Problema ita-nia toleránsia, la'ós de'it kapasidade téknika, ita-nia toleránsia ba fallansu ne'e mak barak liu. Buat ki'ik sira hanesan ne'e, ita la impoin kedan, la halo kedan mekanizmu koretivu para halo di'ak kedan. Entaun, toman ona abituadu. Ou nia bele liman la fase, mas bele kaer seringa. Diretór ida mai hamnasa, em vez de halo servisu ne'ebé di'ak liu, konta istória, hamnasa tan, haree tan televizaun. Entaun, ida-ne'e ne'e ha'u preokupa, tanba ne'e kultura ida ke ha'u ta'uk nia abut ne'e la'ós moris de'it iha administrasaun públika. Maibé moris mós até espalla ona iha sosiedade tomak. I servisus xaves, hanesan ospitál sira. Se ita kontinua tolera ida-ne'e. Ok, solusaun saida? Deskulpa? Solusaun saida, ita hatete, ita tolera, ita tolera tantu. Presiza halo. La tolera oinsá, medida saida mak impoin? Presiza kontinua tan, hatama tan funsionárius foun. I funsionáriu sira tuan ke la presta, avaliasaun la to'o, halo até se la hasai karik mós, fó fali papél sira seluk, mas se nia toman atu nia servisu tuu seringa, pelumenus nia labele ona tuu seringa, halo demosaun, halo servisu seluk, ou se lae, fó sai husi kampu de traballu, fó sai, hatama fali ba iha setór privadu, ba halo servisu sira seluk, bele kompete ba setór sira seluk. Mas kontinua hanesan enfermeiru ida ariska ha'u-nia vida, ba kaer seringa, nein fase liman, ne'e labele. Dezafiu boot ida fali iha setór edukasaun. Ita hotu hatene, ne'e la'ós, lalika hanesan Einstein maka persebe, nasaun la iha edukasaun kualidade, nasaun ne'e la ba oin. Singapura kuaze poténsia ekonómika númeru 1 mundiál, la'ós iha volume, ne'e, mas iha per capita karik, ke ne'ebé mai husi sira-nia servisu, sira matenek, rekursus naturais la iha, materiais la iha, i sira-nia rikusoin mai sira-nia kakutak. Timor, polítika edukasaun, ita haree ne'e, i ha'u hatene ke iha mundu, iha rai barbarak, setór edukasaun komplikadu tebetebes. Iha Fransa, ministru edukasaun problema boot, iha Portugal, fatin hotu-hotu. Mas rai balun ita nunka rona problema edukasaun. Finlándia, Suésia, Singapura, ita nunka rona manifestasaun tanba edukasaun, tanba buat ne'e la'o di'ak loos. Kanadá, agora, fallansu barak ne'e. Ha'u hatene ita nasaun 15 anos. Buat barak ita halo. Ita sei iha prosesu ida konstrusaun, edifikasaun. Mas agora, ita ba oin ne'e, tinan 5 ba oin ne'e, ita-boot sira hakarak halo saida para hadi'a edukasaun di'ak liután? La'ós hadi'a 100%, ita hatene. Ita labele mehi demais. Ita ezije an, labele mehi demais. Tinan 5 mai ne'e, iha ne'ebé mak ita bele ajuda, bele hadi'a liután. Ita hahú ho CNRT, ne'ebé kaer governu, por enquanto, ita hanoin saida. Depois ba primeiru-ministru, i depois ita-boot na'in-rua. Hatudu kapasidade rezumu, sínteze. Se ita konsege, iha 1 minutu. Esplika. Obrigadu. Programa CNRT kontinua saida mak halo tiha ona. Entaun, primeiru, iha área ne'e, primeiru atu kontinua hadi'a nafatin kualidade de ensinu, ker iha nivel estudu tersiáriu, sekundáriu i ensinu báziku. I depois promove nafatin formasaun tékniku profisionál ba juventude sira, liuliu sira ne'ebé mak tama iha forsa de traballu, i trasa estratéjia dezenvolvimentu kapitál umanu tuir nesesidade nasaun nia futuru. Programa tolu ne'e mak sai hanesan polítika CNRT ne'e para kontinua prosesu ne'ebé mak la'o tiha ona. Agora, klaru ke baze ba ida-ne'e estabelesidu tiha ona. Iha jestaun ida ne'ebé di'ak tebetebes, maske ho fallansu, tanba área ne'e luan tebetebes. Maibé melloramentu ba ida-ne'e, ita haree husi taxa, por ezemplu, como que chama, sobre letradu. Kompara dadus 2014 ho 2007 ne'e, agora tun maka'as. Husi 40 e tal por cento, tun tiha ba besik 40 e tal por cento iha 2007, tun tiha ba iha por volta de 14% iha 2014. Iletrados. Letradus, sin. Analfabetus. Sin. I depois, ita hatene katak ita agora aposta maka'as tebes iha mós edukasaun sira ne'ebé maka liuliu formasaun, estudus ne'ebé espesializadus. I tanba iha governu ne'e iha tuir loloos iha 2015 ne'e ita estabelese ona eskola ho espesializasaun de formasaun, estudus de formasaun, iha, por ezemplu, iha Ponta Leste, iha sentru, iha ninin para depois bele ajuda liuliu juventude sira ne'ebé maka ita preparadu para tama kedas iha forsa de traballu. I depois prepara mós, CNRT nia hanoin prepara mós estratéjia ne'ebé liga sobre preparasaun edukasaun agora ho merkadu. Pa joven sira, por ezemplu, sira ne'ebé maka iha idade produtiva. Sira ne'e kuandu, por ezemplu, tama iha idade ida-ne'e, ita iha ona oinsá mak bele uza sira diretamente ba iha merkadu para depois bele insentiva mós, quer dizer, edukasaun, kontinuasaun edukasaun, formasaun sira ne'ebé mak la'o tiha ona. Agora, iha a nivel edukasaun formál, iha ensinu báziku, iha polítika ne'ebé bem estabelesidu, la'o tiha ona. Ita kontinua aposta nafatin iha kualidade. I depois, segundu, ita mós kontinua, ita hatene katak polítika CNRT ne'e ida é ajuda mós atu prezerva identidade, uza mós língua materna hanesan médiu ida para bele introdús koñesimentu, ensinu báziku ba labarik sira liuliu iha pré-eskolár, para bele koñese liuhusi língua materna, koñesimentu sira seluk. la'ós atu hanorin fali língua materna, maibé atu uza língua materna hanesan médiu ida para bele hanorin sira liuliu bainhira sira la hatene ko'alia Tetun. I depois, iha ensinu sekundáriu, kontinua eleva nafatin nia kualidade. I klaru ke iha edukasaun tersiária, para além de edukasaun formál universidade sira ne'ebé mak iha, ita tenke aposta mós iha instituisoens sira ne'ebé ho espesialidade para bele prepara sira bakas ona iha kampu traballu. Ministru i Primeiru-Ministru bele esplika problema ida ke afeta ema barak. I programa CAFE, Eskola Referénsia, ne'e, ke di'ak tebetebes. Inovasaun ida ke governu AMP introdús iha 2009. Konseitu ne'e di'ak tebetebes. Profesór ho alta kualidade mai husi Portugal. Timor selu de'it komplementu ida. Eskola ne'e loke ona iha distritu, munisípiu 13. I konseitu mak ida-ne'e, profesór ida mai husi Portugal, ho profesór timorense ida ka rua, para sira treina, i depois handover. Problema ida ke ha'u haree tinan sira-ne'e nia laran. Profesór sira-ne'e, i la'ós portugés sira, timorense mós ne'ebé servisu eskola referénsia. Neste momento, ha'u rona ke fulan hitu ona la simu sira-nia suplementu. Fulan hitu ona. Barak portugés sira-ne'e hasai sira-nia osan husi Portugal, haruka mai ho sira-nia família. Kuandu sira mai husi Portugal, sira iha sira-nia apartamentu, iha ne'ebá, sira-nia dívidas, buat oioin sira tenke selu. Iha ne'e ita fó de'it suplementu ida. Ha'u hanesan ema ne'e, sidadaun ida, ema ida, ha'u triste, pá, ha'u dehan, oinsá mak ita trata ema nune'e ne'e? Problema ne'e ke simples, ita la rezolve, be selu fulan-fulan ne'e. Problema ne'e saida? Saida maka blokeia nafatin de'it? I la'ós agora de'it, tinan nune'e. Pelumenus ha'u la iha koñesimentu detalladu sobre Entaun, kestaun. Primeiru-Ministru bele. Ha'u sujere. Kestaun de jestaun finanseira. Sestu Governu Konstitusionál buka ona atu rezolve liuhusi mekanizmu ida. Halo parseria ho Ministériu Negósius Estranjeirus Portugal, ho embaixadas, para osan transfere ba sira-nia embaixada para halo prosesu lalais liu. Tanba ita hatene, ita-nia jestaun interna hanesan ministériu, prosesu ne'e agora sei nafatin liu. Prepara CPVs, asina kontratus, ba finansas, demora 3, 4 meses mak foin naran saida. Entaun, ami foti desizaun para atu halo naran saida, jestaun autónoma ida. Mas infelizmente, sira husi Ministériu Negósius Estranjeirus de Portugal la konkorda ho prosesu ne'e tanba embaixada labele konta ketak, buat sira-ne'e hotu, mas Ministériu Edukasaun agora estuda hela forma ida oinsá atu CAFES ne'e, atu institusionaliza tiha hanesan institutu públiku ida, para depois osan ne'e halo transferénsias públikas husi ministériu ba sira, i depois sira halo pagamentu muito mais à vontade. Ida-ne'e maka naran saida, porque ami haree ona prosesu ne'e iha siklu de implementasaun de jestaun finanseira, prosesu de dezembolsu sira-ne'e hotu mak lori tempu naruk tebes. Mas problema ne'e la'ós de'it profesór husi Portugal ne'e, tanba iha eskola CAFE ne'e, timoroan barak mós servisu sira ne'ebá. Kontratadus. Sira mós afetadu, sira Sin, mós mas sira la'ós funsionárius públikus, sira kontratadus hotu, pois, parte husi prosesu ida-ne'e. Sin, mas i problema fulan hitu ona, kada tinan nune'e, fulan haat la simu, fulan lima la simu. Orsamentu, jestaun orsamentál, kuandu liuhusi bens e servisus, prosesu ne'e naruk tebes. I ami buka ona atu rezolve, mas seidauk konsege. I Ministériu Edukasaun haree hela forma para atu bele, liuliu atu institusionaliza tiha CAFE ne'e, hanesan institutu públiku ida, ho autonomia administrativa i finanseira, para Ministériu Edukasaun transfere de'it osan ba ne'ebá, i sira halo prosesu de pagamentu. Asuntu seluk ida. Pensaun vitalísia. Kontrovérsia boot. Ita balun servisu de'it tinan haat, tinan lima, iha parlamentu, iha governu, hetan pensaun vitalísia. Iha rai barbarak iha nune'e, mas tinan, pelumenus mandatu tolu ka haat ka, iha Timor mandatu ida de'it. I tanba sá mak diferensa boot ida-ne'e, deputadu sira tinan haat, tinan lima pensaun vitalísia, sekretáriu de Estadu oan ida mós joven hela, tinan 4 de'it, tinan 5, pensaun vitalísia. Ha'u hatene ke ne'e la'ós afeta orsamentu boot, ne'e, mas ne'e kestaun prinsípiu ida, ne'e kestaun ida morál até, ne'e. I ha'u hatene ke ne'e bele halo ita-boot, ne'e, na'in-tolu, inkomodadu uitoan, Fidelis hanoin lae, tanba Taur Matan Ruak hatete nia lakohi pensaun vitalísia, ne'e? Ou nia arrepende tiha ona karik la hatene. I tanba nia agora eis-prezidente ona, la hatene, ita bele esplika. Mas, portantu, ha'u fó ba, konforme sé mak hakarak, doutór Dionísio. Sin, ya, ha'u hanoin, konseitu ne'e mai husi primeira lejizlatura. CNRT, klaru ke seidauk eziste altura ne'ebá. Mas ne'e la'ós prátika foun ida. Porque ne'e, nia objetivu, hanesan aktu konstitusionál ida. Atu rekoñese ema sira ne'ebé dedika sira-nia an ba Estadu. Liuliu sira ne'ebé mak presta servisu iha órgaun soberania durante períodu ida. Porque sira, por ezemplu, médiku ida hanesan doutór Rui, ne'ebé espesialista, tenke iha servisu profisionál. Nia tenke lakon 5 anos ou 10 anos até para halo presta servisu iha órgaun de soberania. Nia lakon tiha buat barak. Entaun, oinsá mak Estadu dignifika buat ida-ne'e? Ne'e prinsípiu ne'e di'ak, porque ne'e aplika ona iha nasaun barak iha mundu, ona iha Portugal mós iha. I até ke foin daudaun ema balu ne'ebé challenge buat ne'e iha tribunál, tribunál rasik reprova challenge ne'e i Sin, mas kontinua. Iha Portugal, pelumenus mandatu tolu ka, ne'e? Sin. Iha ne'e mandatu ida de'it. Ha'u konkorda ida-ne'e. I ha'u mós konkorda, i partidu CNRT mós depois de halo análize, konkorda ho liafuan ne'ebé maka maluk sira sosiedade sivíl, estudante sira, liuliu tanba ita-nia situasaun ekonomia ne'ebé mak klaru daudaun difisil tebetebes. I tanba ne'e maka CNRT mós introdús tiha polítika ida, ne'ebé maka depois ikus mai hotu-hotu konkorda, katak, por ezemplu, halo mudansa ne'ebé tau tiha lei tiha ona, ba sira, só sira ne'ebé mak uluk, por ezemplu, uluk 40 meses de'it hetan pensaun vitalísia, agora muda ba 5 anos kompletu tenke ser. Segundu, 5 anos, primeiru, ne'e primeiru 5 anos. Ne'ebé nia hetan 60, se nia ba 5 anos dala ida de'it, nia hetan 60% de'it. I depois se nia ba segundu anu, se nia 5 anos tan nia kompleta, nia hetan 75%. Só nia ba terseiru períodu, mak nia bele hetan direitu ba 100%. Porque ne'e é kestaun de rekoñesimentu. Agora, kestaun ida hanesan ne'e, ita respeita prinsípiu de ekilíbriu ho justisa ba ema seluk. I tanba ne'e mak difisil tebetebes atu ita halai fali ba kotuk dehan katak, oh, sira mai ne'e labele. I segundu, ita-nia artigu 24.2 da Konstituisaun da RDTL, ne'e halo restrisaun ba direitu. Ó bele restrinje buat hotu, mas direitu adkiridu ne'e ó labele restrinje. Ne'e Konstituisaun. Porque se ita hasai tiha kedas ida mai ne'e, ita kontra kedas Konstituisaun. A não ser se ita muda Konstituisaun bele, señór doutór. Porque artigu 24 da Konstituisaun da RDTL, artigu pontu 2, ne'e proibe restrinjimentu de direitu. Ne'ebé direitu adkiridu. Tanba ne'e mak tetu buat sira-ne'e hotu mak ita tenke introdús mudansa hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Primeiru 5 anos, iha direitu ba ne'e, segundu anu ba ne'e, terseiru ba ne'e. I ne'e mós, i depois, segundu, ho esperiénsia Portugal nian ohin ne'e, ne'e sai hanesan jurisprudénsia ida. Kualkér tipu de desizaun de tribunál mai agora ne'e, nia uza, bele uza ne'e hanesan jurisprudénsia. Hodi bele halo nia desizaun. I tanba ne'e mak luta ne'e luta naruk ida. Tanba buat ne'e komesa tiha ona, mas o que é importante é tenke iha duni political will, vontade polítika di'ak ida para komesa diminui. Ha'u hatene katak, sira, hanoin sira be hakarak halo mudansa radikál ne'e é propagandas polítikas, ne'e mak halo liu mós iha atu manán eleitorál, votu eleitorál. Mas tenke respeita fatin prinsípius de konstitusionalidade sobre direitu ne'ebé maka se konsagra iha Konstituisaun da Repúblika. Obrigadu. Pontu ainda esklaresimentu. Ha'u rekoñese ke maun Xanana, nia iha 2000 e, kuandu nia mandatu no prezidente, nia la konkorda ho pensaun vitalísia. Sé maka promulga lei ne'e, ha'u mak promulga, iha, kuandu ha'u prezidente, ne'e ha'u mak promulga, ne'e ha'u mak simu todan palmatória ne'e. Mas momentu ne'e, situasaun polítika, ha'u haree sukat ne'e, saida mak prioridade ba ha'u nu'udar prezidente. Luta saida mak prioridade, tanba la'ós maun Xanana. Se eu bele acrescentar. Mas, Se eu bele acrescentar. Sim, sim, faz favor. Estatuto dos ex-titulares, governu Fretilin nian, ou melhor, lejizlatura Fretilin nian mak promove ida-ne'e, tanba ninia razaun importante ida. Wainhira hahú halo konstrusaun de nasaun ho Estadu iha 2002 mai oin, ema barak mak sakrifika sira-nia an para atu tama iha prosesu ida-ne'e. I entaun, Estadu iha devér morál ida atu rekoñese ida-ne'e. Tanba ne'e mak dudu prosesu ba to'o momentu ne'ebá, Sr. Doutór hanesan prezidente mak promulga. Agora, se hatete katak é uma questão moral, ha'u-nia hanoin é preciso iha equidade em termos de aplicação desse princípio. Liuliu ba mós na saida ex-titulares sira, porque se ita haree didi'ak, ex-titulares órgãos soberania sira mós benefísiu boot tebes husi parte ida-ne'e. Órgãos soberanus sira hotu, hanesan prezidénsia, governu, ho mós eis-prezidente do Parlamentu Nasionál, sira mós benefisia maka'as husi ne'e. Portantu, ha'u-nia hanoin, justifikasaun polítika ne'ebé Fretilin iha mak ne'e. 2002, ita hahú konstrui Estadu nasaun husi zero mak sa'e. Ema sira ne'ebé foti sira-nia liman avansa ba oin, para hamriik iha ne'ebá Asembleia Konstituinte, primeiru Parlamentu, primeiru governu. Sira-ne'e, momentu ne'ebá ho baze ba pensamentu ida-ne'e, é klaru ke ho mós direitu komparadu husi fatin sira seluk, hanesan Portugal, hanesan Austrália, ne'ebé iha ona espésie de presedente ida-ne'e, entaun ita avansa ho polítika ida-ne'e, mas Fretilin mós rekoñese katak presiza ajusta ba realidade foun ne'ebé mosu, tanba ne'e mak dezde kedas 2007, se la sala, Fretilin batalla para atu halo mudansa iha Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania. Pensaun vitalísia ne'e é um dos benefícios. Sei iha tan benefísiu sira seluk ne'ebé tama iha Estatuto dos Titulares dos Órgãos de Soberania. Mas tanba sá mak prezidente Taur, uluk prezidente, la veta? Sin. Se prezidente hatete, ne'e lakohi pensaun vitalísia, la konkorda lei foun ne'e. Iha asuntu rua ne'e. Primeiru, ha'u disputa hanoin ida katak pensaun vitalísia ne'e direitu adkiridu ida. Se nia ne'e direitu adkiridu, inviolável, tanba saida bele halo alterasaun? Ha'u hanoin ne'e inkonsisténsia em termos de ita-nia argumentasaun. Ok, mas di'ak liu esplika lai ida. Ha'u tanba sá mak ita-boot iha kandidatu prezidente promulga fali ne'e? Ha'u-nia prezidente partidu promulga depois de veta. Wainhira veta, depois tribunál haruka, deskulpa, veta, primeiru veta, depois haruka ba tribunál, ba tribunál, tribunál haree tiha, tribunál dehan, tanba levanta argumentu inkonstitusionalidade, inkonstitusionalidade tanba ninia prezidente nia asumsi maka, será que ida-ne'e konstitusionál wainhira balu de'it, balu servisu tinan badak de'it hetan ona pensaun vida tomak, i sira seluk tenke servisu vida tomak para depois no fim hetan pensaun. Entaun, depois de haree ida-ne'e, tribunál dehan ne'e la'ós asuntu konstitusionalidade. Maibé, entaun, se depois ida-ne'e fila fali mai, halo veta, mas veta polítika, espresa politikamente diskordánsia ho ida-ne'e, tanba se la veta ho lei foun, lei ida tuan mak kontinua vigor. I Prezidente da Repúblika hala'o nia mandatu konstitusionál, nia tenke, wainhira tribunál dehan la iha ona razaun, haruka, Parlamentu haruka fila fali mai, Prezidente da Repúblika tenke halo promulgasaun. Ha'u hanoin oras atu remata daudaun ona, atu taka ne'e ha'u husu, fó oportunidade ba ita-boot sira, ida-idak ne'e, hatete ho 30 segundos ka 1 minutu ida. Prezidente. Iha perguntas tolu ka husi PD la husu ne'e. Edukasaun, saúde, agora ida ba ida-ne'e. Baik, oh. Ya, ne'ebé ha'u hanoin katak ba saúde nian ha'u hanoin presiza standar ba servisu ne'e. Enfermeiru tenke servisu oinsá, doutór tenke servisu. La'ós ema mak sala, mas ita presiza estandarizasaun. SOP ne'ebé mak tenke iha saúde ne'e. Ba edukasaun ha'u hanoin katak Kongresu Edukasaun foin daudauk ne'e rezolve buat lubuk ida ona tau iha ne'ebá. Liuliu tenke hasa'e kualidade, maibé mós hasa'e profisionaliza be kapasidade profesór sira. I la'ós tenke mai iha Dili, maibé tenke iha ne'ebá. I hanoin katak liuliu ensinu ne'e, kualidade ensinu ne'e tenke hanesan. Iha ne'e mós tenke iha SOP ne'ebé hanesan ba iha fatin hotu-hotu para ema labele, alunus sira ne'ebé mak iha foho, iha fatin ne'ebé ke rurál, tenke hetan mós nafatin iha. Agora kona-ba pensaun, ha'u hanoin, ha'u haree husi pozisaun CNRT ho Fretilin, ya, tanba PD uluk iha tempu ne'ebá ne'e la aseita. La aseita ho iha momentu ne'ebá. Maibé mós ita haree katak esforsu ema lubuk ida tama, i tama ba saida, i depois tanba ita la'ós ema. Konkorda ka la konkorda? Uluk kuandu lei iha primeiru, la konkorda. Depois tanba konkorda. Hanoin katak be ne'e la'o ba oin. Maibé ho hanoin katak, depois de saida ne'e, deputadu lubuk ida, ita nasaun ne'e la, ita forma deputadu sira-ne'e ba aprende, estudu bandi ne'e, iha fatin barak, haree buat hotu-hotu, i ministru mós hanesan, mas kuandu hotu ne'e hanesan la vale buat ida ona. Tanba ne'e maka rekursus ba nasaun ne'e, la'ós de'it teorikamente aprende husi universidade. Empíriku ne'ebé maka iha prátika nian, ne'e tenke ita fó valór ba ida-ne'e. Tanba ne'e, ha'u aseita ho se ita fó pensaun tuir hanoin iha lei foun ne'e iha ne'ebá. Maibé ema mak tenke iha papél nafatin. Labele deputadu ida, i depois nia fila ba foho, la iha ona papél iha ne'ebá, la halo buat ida ne'ebá. Estadu mak tenke hatene oinsá mak jere para ema ne'ebé ke sai ona eis-deputadu, eis-ministru, se partidu ninian ne'e la uza ona, mós nia tenke iha papél ba Estadu ne'e antes nia remata. Mas nia labele hanesan papél la iha tiha, nia buka fali servisu ou saida ne'ebá. Ne'e maka hanoin ba Partidu Demokrátiku hanoin katak rekursu hotu-hotu ne'ebé maka hasai osan Estadu para forma nia. Labele husik hela. Hanesan mós kuandu ema ba eskola. Ba hasai tiha master, ba hasai tiha doktor, dala ruma mai ba fali ninia fatin mós, fatin ne'e ema seluk iha tiha servisu ne'ebá. Dala ruma nia la hetan, nia tenke ba buka fali konkorre fali ba sai. Tanba ne'e maka ha'u hanoin jestaun ba rekursu. Simu pensaun vitalísia. Jestaun ba rekursus ba nasaun nian ne'e, ne'e tenke sai prioridade i kompromisu partidu hotu-hotu nian. Para atu haree katak Timor rai ki'ik ida, ema hotu kuandu esforsu ona, ita tenke fó valór ba iha rekursu ne'ebé ke ita iha. Ita hakarak komenta? Kusaun ne'e, ohin ha'u seidauk halo komentáriu, se ha'u bele. Fretilin nia hanoin katak polítika de edukasaun ne'e tenke adekua ba realidade foun ne'ebé ita enfrenta daudaun. I kuandu ita ko'alia kona-ba adekuasaun da polítika, ita presiza primeiru haree aspetu haat ne'e. Currículo, formação de professores, meios de ensino, material de ensino, ho mós infraestrutura eskolár. Aspetu haat ne'e ne'e tenke sai fokus durante tinan 5 oin mai se ita hakarak muda na série edukasaun. I partikularmente iha área kurríkulu nian ne'e ita tenke kalibra ho nesesidade do merkadu de trabalho. Porque durante ida-ne'e ita haree katak iha dezadekuasaun ida entre kurríkulu ho nesesidade merkadu de trabalho. I Fretilin hanoin katak fokus ba tinan 5 ne'e tenke haree ida-ne'e. I formação dos professores é muito importante. I ita tenke mós fila fó ênfase ba línguas nacionais Timor-Leste nian ne'e hanesan língua de ensino iha eskolas. Línguas oficiais, deskulpa. Portantu, Fretilin nia polítika mós agora apoia línguas maternas? Não. Português e tétum devem ser as línguas veiculares no ensino. Hanoin elementu haat ne'e mak foin daudauk iha Kongresu Edukasaun ne'ebé Primeiru-Ministru rasik loke ne'e. Ne'e ko'alia ona buat ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e tama ona iha liña be governasaun ida agora ne'e. Permita. Por favor. Iha polítika edukasaun, buat ne'ebé mak ita tenke haree uluk mak ne'e. Ministru halo servisu di'ak, maibé vise-ministra ka vise-ministru labele mai fali ho polítika ketak-ketak, ke la apar fali ho orientasaun polítika ida. Entaun orientasaun polítika ne'e xave. Labele iha ministériu ida, iha polítika ketak-ketak. Ne'e labarik sira-nia futuru ita atu tau iha ne'ebé. Ita, em termos iha implementasaun ba polítika edukativa, ha'u konkorda ho doutór Rui nia hanoin kona-ba pontus prinsipais ke ohin temi tiha. Maibé ida tan mak ne'e, investimentu barak liu ba inan isin-rua ho edukasaun pré-eskolár. Tanba edukasaun pré-eskolár, kada dólar ida ita gastu, ita hetan retornu ne'e 6 dólares. Entaun, ita tenke investe duni edukasaun pré-eskolár. I depois, atualmente, akresenta tan, pontu ida mak ne'e. Ita wainhira kompete hasoru televizaun, ita lakon. Eskola mós lakon. Tanba saida mak TVTL só sai oras 6 de'it? I programas ke TVTL iha, ne'e uma neglijénsia totál i brutál. La preokupa ho edukasaun i oinsá eduka sidadaun ona sai di'ak liután i aproveita edukasaun, meius de komunikasaun para La iha problema, agora iha GMN. Pois agora, graças a Deus, agora GMN, ne'ebé, kala Maromak ne'e boot duni. Mas GMN mós oras 6 de'it, ne'e? Oras 6 de'it. Atu kompleta de'it ohin kona-ba bele muda ka la muda. Ne'e ita liga ho kestaun de prinsípiu de legalidade. Prinsípiu de legalidade, por ezemplu, liuliu prinsípiu universalidade ba não retroativu, ba saida mak akontese ona. Segundu, sin, tanba ne'e mak ita ko'alia direitu adkiridu, mas nia bele muda hanesan ohin. Tanba ne'e mak ita halo introdús mudansa. Mas ne'e não quer dizer que nia ita pasou buat kedas fila fali. Ne'e só pode esplika de'it. Obrigadu. Vamos ter pensão vitalícia. Hotu-hotu, prontu. Ita iha minutu 5 ka 6 atu remata, atu taka programa ida-ne'e, i antes ha'u halo ha'u-nia konkluzaun. Fó oportunidade ba ita-boot sira, ha'u hahú ho Primeiru-Ministru, doutór Rui Maria Araújo, i para konsege halo minutu ida, até mais ou menos. Tanba sá mak dia 22, ha'u, kolega sira-ne'e, iha ne'e, sira bele atu vota ba Fretilin, tanba sá? Konsege minutu ida, halo liafuan ida ke hotu-hotu rona, ne'e loos ne'e, ita bá vota duni ba Fretilin. Tanba Fretilin hatudu ona katak nia bele ukun. Tanba Fretilin mós hatudu ona katak se Xanana Gusmão bele fiar Fretilin, tanba saida mak eleitoradu labele fiar Fretilin? Xanana Gusmão husu sekretáriu-jerál Fretilin nian para atu implementa projetu, implementa programa ekonomia sosiál merkadu iha Oekusi, ho rezultadu ne'ebé iha. Fretilin partisipa iha prosesu hotu ne'ebé la'o iha Parlamentu durante tinan 10 ikus ne'e. I hahú husi 2015, Xanana Gusmão husu membru Komité Sentrál na'in-haat husi Fretilin atu partisipa mós iha governasaun. I ami hanoin katak ida-ne'e hatudu konfiansa ne'ebé líder istóriku ida iha ba kredibilidade partidu ninian ho ema sira ne'ebé iha partidu atu implementa prosesu dezenvolvimentu ne'ebé. I tanba ne'e ami hanoin katak se líder istóriku Timor-Leste nian fiar ona Fretilin, tanba saida maka eleitoradu sira la fiar Fretilin? I Dionísio Babo, ita fiar ka lae? Ou ita mensajen seluk? Ha'u hanoin Xanana Gusmão iha nia partidu rasik. I ho estrutura tomak, hatudu ona katak bele hakuak timoroan hotu-hotu, inkluindu Fretilin, PD i posivelmente PLP iha futuru. Tanba ne'e mak, duké vota ba partidu sira-ne'e, vota ba CNRT. I segundu, tanba CNRT servisu hamutuk ho partidu sira seluk, servisu iha plataforma planu estratéjiku dezenvolvimentu ida ne'ebé timoroan rasik mak define ba 2030. Ita kontinua hanesan karik uma ida, CNRT, ho mós apoiu partidu sira seluk, hadi'a ona aliserse. Tau ona nia pilares. I ita hamutuk, iha CNRT ne'e mahon, ita hada uma ne'e, ita hein to'o aban-bainrua, ita-nia oan sira mai duku kakuluk, ne'e para uma ne'e forte tebetebes, atu tsunami ka, atu rai nakdoko ka, atu bee mak tama, tasi mak sa'e fali mós, sei la doko uma ida naran nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e, CNRT iha planu ida ne'ebé forte, i só hamutuk ho CNRT maka nasaun ne'e la'o ba oin. Tanba CNRT hatudu dalan ona, hotu-hotu mai ita hamutuk, para depois dezenvolve nasaun. Tanba ne'e bele raan oioin, mas vota ba CNRT. Obrigadu. Fidelis, ha'u haree ita rona doutór Dionísio Babo ko'alia ne'e, ha'u haree ita atu konvense ona karik. ba eleitoradu sira. No dia 22, wainhira imi bá ezerse imi-nia direitu demokrátiku, imi talvés dala ruma to'o ne'ebá, imi konfunde boot, konfuzaun boot. Tanba partidu sira ke eziste, iha polítika hanesan, i hotu-hotu defende katak líder ida-ne'e mak di'ak liu, ami-nia líder mak ida-ne'ebá. Só úniku partidu ke mai ho nia dalan mesak, partidu foun, i brani para atu halo polítika ida ke kontra pensaun vitalísia, kontra penggusuran. Partidu ida ke brani atu dehan ba imi katak idealizmu labele mate. Ita tenke iha ideia ida ne'ebé aas, i tau forsa hamutuk, servisu hamutuk, labele tolera mal administrasaun, labele tolera servisu sira ke kontinua akontese, kontinua la'o, i tau ema la'ós iha nia fatin loloos, i polítika hirak ne'e tenke para, i tenke para ida-ne'e atu para, presiza partidu ida ke seidauk hola parte do governu, i partidu ida ke la'ós atu kria kumplisidade ho partidu sira ne'ebé eziste tiha, i tanba ita tenke iha duni hanoin ketak para hodi nune'e bele karik kro'at liután ita-nia pensamentu, bele lori moris di'ak ba ita-nia povu. Polítika sira ita rona, dala barak hanesan hotu fali. Entaun, dala barak ita la hatene ida ne'ebé mak loos. Tenke dehan buat ne'ebé mak la loos, i la loos, i tenke lori ba polítika foun. Pensaun vitalísia, ohin diskute tiha ona, ne'ebá PLP tenke hasai. Wainhira PLP sai, PLP sei hasai pensaun vitalísia. Tanba ida-ne'e injustisa boot, la preokupa ho ne'e direitu adkiridu, ka direitu exesionál foun ida, maibé ami PLP hanoin katak se ita bele tau lei para atu kria injustisa iha sosiedade nia oin, ita mós iha devér tomak konstitusionalmente atu hasai tiha lei ne'e i halo lei ida ne'ebé di'ak liu. Tanba sosiedade labele governa ho polítika ida, ou ho polítiku sira ke halo lei la di'ak, lei aat governa sosiedade. Ida-ne'e ita labele kontinua. Obrigadu, vota ba PLP. Mariano Sabino Sanami, ita-nia oportunidade ikus para taka mensajen sira-ne'e, tanba sá maka ha'u dia 22 atu vota ba PD. Ha'u rona Doutór Rui Araújo, Primeiru-Ministru, hatete hotu-hotu vota ona ba Fretilin, tanba Xanana rasik konfia tiha ona ne'e. I depois do Nizam ba, ko'alia fali ha'u mós konfuzaun fali ona. Afinál, vota loos sé? I agora, favór, ita hatudu dalan ba entaun. Ya, ha'u hanoin dalan loos liu maka Fretilin, CNRT, imi hotu-hotu hamutuk vota ba imi-nia jerasaun, ami imi-nia oan. Ami jerasaun Fretilin, jerasaun CNRT, ne'ebé ami aprende ona lisaun ne'e husi opozisaun, mai iha ukun tinan 10. Ami halo ona diagnoza ukun ne'e katak programa ne'ebé maka ami dehan PD ba Estadu, ne'e di'ak liu. Ne'ebé ami sente katak imi hotu nia fiar, imi-nia konfiansa, imi-nia fiar, Partidu Demokrátiku prontu nu'udar maubere-oan, prontu atu serví imi. Ne'ebé vota ba Partidu Demokrátiku atu aselera dezenvolvimentu. Bee moos, estrada, portu, aeroportu, buka alternativa labele dependente ba fundu minerais. Ita dezenvolve setór floresta, setór agríkola, setór turizmu, setór seluk-seluk, para i depois ita bele iha osan, la'ós de'it iha fundu minerais. I vota ba Partidu Demokrátiku, hamosu liután koezaun sosiál ne'ebé ke metin liután ami, imi-nia jerasaun ne'ebé harii Timor foun ida ba timoroan tomak, ita mesak hun ida, abut ida, povu ida, rai Timor ida de'it. Vota ba PD dignifika timoroan hotu-hotu. Obrigadu. Telespetadores, ita remata programa ida-ne'e. Ita agradese, ha'u agradese ba GMN, ba nia administrasaun, nia produtór, pesoál tékniku, jornalista sira ne'ebé fó tempu antena ba ita. Ne'e kontribuisaun ida ke di'ak tebetebes, kontribuisaun ida iha servisu públiku, mai husi televizaun privada GMN. Agradese boot ba sira hotu-hotu. Agradese tebetebes ba líder na'in-haat ne'e, ne'ebé halo duni debate ida ke di'ak. Kontinua debate ho maturidade ke ha'u nu'udar observadór ida, timorense, i la'ós partisipa ativamente iha vida polítika partidária, ha'u haree iha semana sira-nia laran, admira tebetebes. Tinan ruma liubá, ita nunka bele haree bandeira ida PD nian ho Fretilin nian besik malu, sira lees kedas, ou hatún kedas. Ou CNRT nian ho PD, CNRT nian ho Fretilin, nunka haree. Agora, ha'u bá iha Loes ne'ebá, bá Oekusi, bá ne'ebé ho kareta, ha'u haree bandeira sira besik malu. Balun, ha'u haree mós fatin ida, estasaun gazolina ne'e ema PD nian. I Fretilin sira mai ho motór, tau gazolina ba uluk. Sira haree bandeira Fretilin, halai kedas ba buka estasaun gazolina seluk. Portantu, ne'e hatudu, por um lado, ita-nia maturidade, ita-nia sosiedade. Mas la'ós ne'e de'it. Hatudu mós ke líder sira, ho sira-nia diskursu, ho sira-nia mensajen tinan sira-nia laran, tama iha povu nia tilun nia ulun. Tantu bele hatete de'it ke ne'e sos lae. Kontribuisaun líder polítiku sira. Tá, kontribuisaun ita-boot sira-nian hotu-hotu ke amadurese, ne'e. I ita haree debate ida-ne'e, konversa ida-ne'e, diálogu ida-ne'e di'ak. I di'ak liu fali, iha rai barak ke ha'u akompaña, dala barak ke tinan sira-nia laran. Portantu, agradese ba ita-boot sira. I transmite ba líder partidáriu sira ke ita-boot sira reprezenta, transmite ba doutór Mari Alkatiri, ba maun boot Xanana Gusmão, ba maun boot Taur Matan Ruak, i ita, iha ne'e rasik, Mariano Salim, mak prezidente partidu i líder lista partidu nian, mai iha ne'e, ha'u-nia agradesimentu boot i respeitu boot ba sira. Sira na'in-haat, ita-boot sira na'in-haat kontribui maka'as loos ba estadu ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. Dia 22, ita bá vota, ita-nia konsiénsia. I ha'u fiar ke votasaun remata, kontajen mai, hotu-hotu simu, fulan agostu ita iha governu foun, hamutuk ho prezidente foun, prezidente ke ema ida ke di'ak tebetebes, i ho governu ne'e, ho parlamentu, nasaun ne'e, tinan 2017, 2022, sei la'o di'ak liután, para ke iha 2022, jerasaun foun maka simu karik kompletamente podér, desizaun iha nasaun ida-ne'e nia laran. Ita entrega ba sira estadu ida ke demokrátiku, ke forte, la hakiduk, la nakdoko, governasaun ke moos, korrupsaun ke la iha ona, liberdade nafatin, demokrasia nafatin. Portantu, ne'e ha'u fiar, i ne'e responsabilidade ita hotu-hotu nian. Mak ne'e, ba telespetadores sira ne'ebé oras ne'e kalan, kalan di'ak ba ita-boot sira, ba sira ne'ebé iha Europa, sei lokraik, loraik di'ak, agradese ba ita hotu-hotu nia partisipasaun iha transmisaun ida-ne'e, ke ita-boot sira akompaña live stream pela primeira vez, akompaña através de YouTube, Facebook, i hakerek mai iha ne'e ita-boot sira-nia komentáriu, saida mak bele hadi'a, para programa sira-ne'e, debate sira-ne'e, bele sai kualidade di'ak liután iha loron sira-ne'e mai. Mak ne'e de'it, obrigadu, boa noite, boa tarde, bom dia ba ita-boot sira hotu-hotu.